masu vei kemuni na neimami Kalou na kena yakavi vinaka edaidai. Keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma. Keimami gadreva sara tale ga na neimami sere masu mo ni sotavi keimami ena nomuni kaukauwa. E vakauti keimami ena yakavi oqo ena neimami tiko lomavatu, neimami gadreva me sokalou vei kemuni ena dua na yakavi ni vula vou, ni vakarautaki keimami kina na Kalou. Tubera na yaloi keimami, ni vakaukauwataki keimami, keimami masu ena vukumuni saka Jisu neimami Turaga na iVakabula. Emeni. Keda vei kemuni sa tale na ivavakoso na yakavi saka ni siga nikua, ena yaca ni Kalou Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Na noda vata, nona veimaroroi kei na nona veiciqomi vakayalo na Kalou vei keda na yakavi. Vosa ni kacikaci me noda na yakavi oqo, na ivola ni Neumi na kena wase e 1, tikina e 15, ka vaqo na nona vosa. Rua na ulunivanua, e a vei koya sa kauta na rogorogo vinaka, sa vakarorogo voli na sautu. Na ituvatuva ga ni noda sokalou na yakavi nikua na dua na veisau. Me vaka ga na kena dodonu vakayacora na ituvatuva sa ni. Meu vakamatatataka ga na ituvatuva ni noda sokalou ena dua na sere, oti na sere oya. Qaravi na masu, na masu ni Turaga. Na qai lave sara tale ga na sere ni tacake. Sa na wiliki sara tiko na lesoni. Na gone yalewa sara tiko o Makereta Taimo. Sa na soli sara tiko na gauna ke tiko na itukutuku vakatirarava e tokaruataki me rogo ni vavakoso, lave sara tale ga vua na noda Kalou. Sa curuma sara tiko ga na gauna ni veikidavaki. Oti ya sa na laga sara tale tiko ga na sere ena vuku sara ni matasere ni Soqosoqo. Sa na tale dolei sara tiko na vosa ni veikidavaki. Ila me sega ni sa na lave tale na sere ni vakavinavinaka. Soli sara tiko na gauna vua na noda vulagi dokai na kena ravu sara tiko vei keda na vosa ni Kalou. Oi sa na noda vulagi dokai o Josevata Bose. Oti sa oya, sa na qai soli sara tiko na gauna na kena qaravi sara tiko na sere ena soli ni veiwasewase vakavula vou. Dua sara ga na tukutuku e tubu ga na vula vou na yakavi nikua. Dou matata sara tiko ga vei kemudou tolu ga na iwasewase. Tolu sara tale ga na matasere. Tolu sara tale ga na veleti soli. Dai tou sa leva. Tou sa na leva. Na gauna meu vakaraitaka vakaleleka vei keda na tubutubu ni noda sokalou na yakavi oqo sa vakasogo yani. Sa dua sara na naba ni sere sa vakaraitaka na yakavi oqo sa soli keda. Lave sara na sere vua na noda Kalou. Turaga. Ni sa na Kalou na Tama ni gauna tawamudu, e nomuni saga na gauna tawamudu. Kemuni sa na Kalou dauveibuli. O ni bulia sa na lomalagi, na vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina. Ka sa vei keimami na daunisame na qase o Tevita, ena nomuni vosa volai ena iVola Tabu, e veivanua kei keimami sa tiko. Ena dela saka ni vanua keimami tiko saka kina ena yakavi edaidai, keimami gadreva me keimami laveta cake saka vei kemuni na neimami vakavinavinaka cecere kea. Vinaka saka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka saka vakalevu na Kalou na nomuni veivakarautaki. Vinaka saka vakalevu na kaukauwa o ni vakasobeta ki na lomai keimami, ni vakasolea ga ki na lomai keimami. Rawa me keimami yabe taubale ka cavuicegu saka tiko na dela ni vanua keimami bula saka tiko. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ni rawa ni o ni vakacokotaki keimami me coko na neimami vuvale, coko na neimami veiwekani. Ena loma ni neimami vuvale keimami cegu ni bulabula ni o ni sa tiko vata kei keimami na Kalou. Keimami vakadodonu na nodra vosa. Na nomuni italai o koya na neimami qase o Jone Wesele ni kaya ni sa ka talai duadua ga ni o ni sa dau tiko vata kei keimami na Kalou. Keimami vakavinavinakataka na veika kece keimami rawata ena veimama ni siga ni mataka me yacova na sigalevu, na sigalevu me yacova edaidai. Rawa tale ga mo ni vukei keimami, keimami vakavinavinaka ni o ni vakasolegi keimami mai vakayalo, mai tiko rawa ena kete ni yakavi edaidai. Keimami vakabauta na Kalou ni tu tale ga na meca me na totogaraka tiko na neimami vakasama. Ena vanua eso na veidredre kina neimami vakanananu me keimami tiko calata. Yaco neimami sokalou a cabe mai vei kemuni na Kalou. E keimami duguca na mana, duguca na sau kei na kaukauwa mai vei kemuni na Kalou. Ena yaca i Jisu e rawa me sobeta na vanua oqo na sulufure bakawaqa, me vakalutuma kina na kaukauwa, me suka vakila na meca ni sa sega na nona tikina, me suka vakadodoka, vakila ni sa nona madua na Kalou, ni o ni sa kaukauwa ena yakavi. Duidui ni lomai keimami, duidui ni vakanananu, duidui ni gagadre, duidui ni tuvatuva keimami daberaka mai ena yakavi oqo, e keimami sa masuti kemuni ni ko sotava vata neimami tuvatuva, me ni vakacurumi ena ituvatuva ni vakarautaka vei keimami na Kalou ena yakavi oqo. Me dua na sokomuni ni sokalou vakayalo, dua na sokalou vakaidina, dua na sokalou e marautaki kemuni ni o ni sa qaravi keimami ena dua na musu ni gauna o ni kila na Kalou me yacova mai na yakavi oqo. Sa sega ni cegu tawamudu rawa na nomuni veiqaravi. Sa sega ni cegu tale ga na nomuni loloma. Sa sega tale ga ni cegu na nomuni vakasosolotaka tiko e lomai keimami na vinaka kei na dina. Sa sega tale ga ni cegu na nomuni taviraka tiko na nomuni vale sa tiko e lomai keimami. Me keimami sa bula ena dua na ivakarau ni bula sa savasava me vaka o ni sa savasava. E keimami vakavinavinaka vei kemuni. Keimami tataunaka na neimami sokalou vei kemuni na kete ni yakavi saka edaidai, ni sa bau loloma saka mada vei keimami. O ni a loloma vei keimami na Kalou na yakavi oqo. Ni vukei keimami. E dua na bibi ni ka mo ni vukei keimami kina, ni vakarautaki keimami na Kalou, ena neimami vakarautaki keimami ena cakacaka ni sokalou, na kena laveti na sere, na kena rogoci na nomuni vosa mai na vosa volai kece ga o ni sa vakayagataka ena iVola Tabu ni vakavuna na Kalou. Na kena ravutaki tale ga na nomuni vosa mai vua na nomuni tamata, e sa kena gusu na matai ni waitovuri ni bula vei keimami ni o ni sa vakavuna, ni vukei keimami. Me mi suka edaidai, me keimami rogoca sara na nomuni vosa, me keimami rogoca, me mi laki cakava, me vaka na tamata vuku ni sa rogoca na nomuni vosa ka cakava, sa vaka e tara na nona vale ena dela ni vatu, sa sega ni tarovi rawa. Sa sega ni vakabale rawa ena veimataqali ni draki kece ga ni bula e sotava. E keimami vakararavi vei kemuni ena yakavi oqo. Sa tu tale ga na neimami bula vakaivakarau. Sa tu tale ga na neimami bula kei na neimami vosa. Sa tu na neimami itovo. Koya sa vakavulici kina keimami kina o Paula me keimami kila ena nona volavola vei ira mai Roma, vei keimami tale ga na isogoalo edaidai. Ni keimami sa ivalavala ca kece ga na tamata, keimami sa sega ni yacova rawa na veika ke so ni vakarokorokotaki kina na neimami. Sa i koya na ka ya na Kalou sa vakataotaka na nomuni vosa e sogota na lomai keimami. Keimami sa kerea ni dolavi keimami. E tau na nomuni vosa ina kena qele dina, me mi vua edaidai, vuataka. Cakacaka ni savasava ni ka o ni vinakata vei keimami. Sa i koya sarasara tale ga oqo na levu ni masu sa dei me cavuti ena yaca i Jisu na Luvemuni, na neimami Turaga. Sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Kalou na yakavi nikua, sa dua na naba ni sere sa vakarau saka tiko, sa sureti keda me da dabe saka tu mai ra, lako cake saka na sere. Vinaka, noda lesoni sa tu mai na Kosipeli i Luke. Kosipeli i Luke, kena wase levu 15. Kosipeli i Luke, wase 15. Tekivu mai na ika 11 ni tikina, vakatani sa wili oti na ika 20 ni tikina. Luke 15, tekivu mai na ika 11 ni tikina, vakatani sa wili oti na ika 20 ni tikina. Kevaka sa laurai, au na vakarogotaka yani vakamalua. Sa kaya tale ko koya, e dua na tamata sa lewe rua na luvena tagane, ka sa kaya vei tamana, ko koya sa gone vei rau, Tamaqu, solia mai vei au na vatuvatu ni yau sa votana noqu. A sa votavi rau na iyau. A sa bogi vica mada, sa qai kumuna vata na ka kece ga na gone, ka lako tani ki na dua na vanua vakayawa, ka sa vakayalia kina na nona iyau ena ivalavala vakamarau ca. Ia sa vakaoti kece kece, sa qai tubu na dausigalevu ena vanua koya, a sa qai dravudravua sara ko koya. A sa lako tiko kei na dua na lewe ni vanua koya, a sa talai koya ki na nona veiwere me vakani ira na vuaka. A sa garova na qana era dau kania na vuaka me mamau kina na kere, a sa sega ni dua sa vakani kina. Ia ni sa kila yalona tale, sa kaya, sa lewe vuqa na tamata ni tamaqu sa voli nodra cakacaka, era sa mamau ena madrai ka vo tu yani. Ia koi au, kau sa mate ena veikana. Au na ia ka lako ki vei tamaqu, kau na kaya vua, Tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi kei kemuni tale ga. Kau sa sega kina ni yaga ni vakatokai tale na luvemuni. Lesi au me vakataka e dua na nomuni tamata sa voli nona cakacaka. A sa ia ka lako vei tamana. Ia ni sa yawa sara, sa raici koya ko tamana, a sa lomana, ka cici, ka mokota, ka raica. Veiliutaki tiko ena noda lesoni, ena kena vakavinavinakataki na vua na Tamana sa cecere sara. Na sa vakalevu. Sa dau vei keda na noda veikuri, na noda caka na matasaka kei na vaka sa tiko kei na siga levu. Vakavinavinaka sara tu vakalevu. Ni ra tiko sara na noda soqoni ena yakavi nidai. Noda vula dokai da nanamaki sara tiko mai kina. Na vica na macawa sa oti. Era vakakina sara tiko vei keda na noda lotu vula vou. Da curu sara tiko ni karua ni vula. Na dua mai na kena ikalima ni siga nidai. Mataveitokani ena bogi saka ni Moniti ni mataka. Noda bose vakarau cokovata ena bogi ni Vukelulu ena 8 na kaloko. Na vuli sere ena bogi ni Lotulevu kei na bogi ni Vakarauwai. Bose vula vou ni tabacakacaka ena Waicoli mai Lami ena ikatini ni siga ena 6 na kaloko ena yakavi. Masumasu ena mataka saka ni Siga Tabu mai oqo, 14, Vive, Tawake. Wili vosa saka ni Siga Tabu ena veimama ni 8 ni Siga Tabu mai oqo. Na vunau ena veimama ni 10 ena Siga Tabu mai oqo. Vakaitavi saka kina vei keda na noda qase ni vakatawa Seponai Namou. Vunau ena veimama ni 4 ena Siga Tabu mai oqo, Eparama Goneraru. Tale ni vunau ena Siga Tabu mai oqo, vakaitavi saka kina na iwasewase naba 3. Samaki ni valenilotu ena macawa mai oqo, dau qarava saka na iwasewase naba 2. Raimate ena macawa mai oqo, dau vakaitavi kina na iwasewase naba 1. Ni sa kerei saka na veivuvale. Vei keda eda se bera saka tu ni solia vakaoti na isau ni noda ibe ni valenisoqo. Da kina noda, meda yalovinaka meda qai solia vua na turaga na chairman ni valenisoqo i Simeli Sini. Ni sa kerei saka tale ga na noda ivavakoso ni lotu. Meda qai sota vata mai ena noda valenisoqo ena yakavi ni mataka ena 8 na kaloko. Sa duidui kina. Kerei da vakaliuliu saka tiko mai. Da mai gole cake mada. Na vuku ni oloolo ni rarawa, sa leqa saka tiko na tiki ni lotu mai na Waiqasa. Da mai sota vata ena valenisoqo, 8 na kaloko. Da sa cava tu. Da qai caka. Sa nuitaki ni nomu sa na kerekere malumalumu ya. Ni tiko saka na neimami vula toka ni gole saka tiko na lotu vula vou na kena nidai. Tiko saka na noda ivavakoso ni lotu, turaga na marama. Rua na mani latu ni rua ni. Rua na tosa tiko na kena saka so ni kena lotu. Sa da rua na mani latu. Sa vasa na kena lotu. Dou sa tala na tiki ni gauna oqo. Sa kidavaki saka kina na qeqe vakaturaga. Sa tiko mai na yakavi nidai. Sa vakaturaga saka ena vanua vakaturaga na Burebasaga. Sa na nona marama bale na Roko Tui Dreketi. Nona turaga na Vunivalu. Noqu vanua sa mai Suva Lailai. Dou sa na nona turaga na Tui Nabuli. Na kena veiwekani e sa muri sa tiko mai na iqeqe vakaturaga. Na vanua mai Nakuku. Ra vusa na nona turaga na matanivanua. E se vou vusa na nona turaga na Taukei. Na turaga saka tale ga vei ira saka na turaga na Tui Cakau. Na turaga na Isokula. Saka na turaga na Tui Lu. Vanua mai Niuvisere, saka na turaga na Qaranivalu. Saka na turaga na Vunivalu. Tui Kaba. Na turaga saka tale ga vei ira na turaga na Takalaivi. Kemuni kece saka na veiwekani ni muri saka tiko mai na qeqe vakaturaga. Qeqe namaki. Keimami rogoca ni mai vakatadumatataki saka vei keimami na kena itukutuku. E dua na iqeqe e raici lesu saka kina e dua na gauna ni veiqaravi. Ena gauna ra lewe ni vavakoso saka kina ena itikotiko ni lotu qo. Na qase vakacegu. Tuka qo nora saka. Sa mai yani saka yani, rau yani saka kina radini qase vakacegu. Radini vakatawa vakacegu. Buqa e leta. Sa bula saka tu na kedra isosomi. Sa vakalevu ena noda vanua. Ena matanitu. Sa vakila tale ga na vanua tani. Na weli ni gagadre kei na nodra ivakavuvuli. Ni wasea sa tiko mai na itukutuku ni noda mai lotu vata, ni mai qarava sa lotu vulavula na itavi ni dai. Ka ka levu ni mai marau ni mai vakavinavinaka sa tiko vua na Kalou. Ni kei ni matei beka. E yaco ena vanua kei ni sogalu. E vaka e dua na rai lesu meda veilesuvi tale. Vakadeitaki saka kina na veiwekani makawa. Veiwekani e vakavuna na Kalou. Vinaka saka. Ni biu saka tu mai na itikotiko ni lotu mai Delaivese na itikotiko ni koronivuli mai Delaivese na vanua e qaravi itavi kina na cakacaka vakaivakatawa na vakatawa vakacegu. Me mai tiko mai, me mai vakatikotiko ena Waigasa. Na dua ga na itikotiko ni lotu era lewe yani. Dua na qai vakasucumi na itikotiko ni lotu levu mai Motusa. Vakasucumi tale ga na itikotiko ni lotu mai na Waigasa. Era vavakoso lotu vakadua ena itikotiko ni lotu qo. Sa mai sa tiko na valenilotu qo ena dua na ka kilo. Sa vakasucuma e rua na valenilotu lelevu, e vavakoso lewe ni lotu levu. Na gauna edaidai. Dua saka vei ira era vavakoso lewe ni lotu kina. Tuka qo na wasa. Keimami vakavinavinaka kina vua na Kalou, ni keimami rogoca tale na cava e vakarautaka na Kalou. Ena vuku ni nodra ivakavuvuli, nodra veituberi, nodra veisusu. Me keimami vakila tale ga ni sa yaco dina na loma ni Kalou. Sa bula tu. E vakavuvuli ena loma ni vuvale vakaturaga, ena vanua vakaturaga. Keimami kidava kemuni sa tiko ni vavakoso ni lotu ena vukudra na qase ni vakatawa, na vanua ni kubuni wai, sa na turaga kini rai. Vata kina na ivavakoso ni lotu. Na matanitu vakavuna e tolu. Me Kubuna, me Burebasaga. E matanitu veiwekani kaukaua, veiwekani veilomani, Toga. Vinaka saka. Ni sa vakavinavinaka kina vakalevu na nomuni tiko rawa ena yakavi nidai. Dua na yakavi ena nomuni licavi dredre. Ko nanuma kina na ka era dau tukuna na noqu koro ni vasu na rusa na somatua. Era dau tukuna vaqo ni, e dua na siga me toqai. E dua na ka me toqai ni tikitiki ni lotu oqo. E toqai na rai lesu. E dua ni sua saka tale mai. Ena yawa ni vanua dau tiko kina. Vakubuna vata mai na vuvale. E veiwekani. Dau mai raica ra, dau mai raica lesu tale na. Dau tikitiki ni lotu, dau a tei saka kina. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu na veimai, vinaka vakalevu na sota mai na dredre vanua. Kei na draki, vakarautaka vei keda na Kalou. Sa neimami masu mo ni na qai gole tu ena kalougata kei na vakacegu. Veitomani tiko na itavi. Vakavukataka na Kalou na veitavi vinaka eso. Sa veikacivi kina na noda bula. Ena veiqaravi. Sa tiko. Ni tiko sobu saka na veiwekani. Au tucake saka tiko ena vuku ni tikitiki ni lotu ni Sugalu. Meu veikidavaki tiko vakalekaleka vei kemuni. Ena yakavi nidai sa vakasama kemuni. saka. Na vuku sara ga ni lakolako e vuku mai daidai. Ni sa vakadinadinataka era sa oka tu e matanitu. Au vakataki mo na dolea sa na su davati roro vinaka. A mai tautuka na vuku ni lakolako e vuku mai daidai. Ka levu na vakavinavinaka. Ka levu na doka. Ni rawa me yaco na veisureti. Rawa me keitou siro sobu mai kina na makubui Norasaki. Keitou vakavinavinaka ni sa mai cavuti tiko e vica na mala ni vosa me vakacaucautaki kina na nona veiqaravi e vica na mala ni sau. Keitou kila ni sega ni vulagi kina, matata vei kemuni na kena itukutuku. Ia keitou vakavinavinaka na Kalou ni rawa me vakarautaka tu dua na gauna bibi vaqo, rawa me da mai sota tale kina ena marau kei na bula vinaka, me da mai solevutaka kina vula vou, me da mai solevutaka na vosa ni Kalou. Keitou rogoca tiko na nomuni vakarau. Sa rogoca tiko na voqa ni sere lalata na nomuni koro e rua na vica na bogi sa oti. Koro sota kei Silo. Tamai Jona na karua i Kei. Au sa tarogi koya sara, raica na simu. Kena vei na weka qo. Qo keimami sa vuli sere toka qo me bogi. Na cava e cava? Sega, so na ilala kai valagi ra lako. Na cava me cava? Me taba, me vati. Na weka qo. Ena, ke o gala o lako yani. O sa sureti tiko, ke dua e tani tu na niu sureti tiko. O sa qai tukuna vua. Ena, dau na. O na qai lako tani tiko tiko. Sa kere sa ki tukai. Tava tava tiko, se qo tu niu vuli sere tiko. Qo sa veibogi ga qo. Tava tava. Sega, so na kai valagi ra vuli. Ra vuli taba i ra. Qo tu ni ra kai valagi qo ra tara yani. Qo vinaka ni ra me kaukaua tiko ga na vakarau. Sa mani roli tiko ni kina na keitou sa kai valagi. Ia, tale keitou sa kai valagi mada ni qo kei Mister Mata. Ia keitou vakavinavinaka na veivakarautaki ni Kalou. Rawa me vakarautaka kina so na gauna bibi vaqo me da mai sota kina. Levu na gauna da dau sota tu ga i tautuba. Keitou sa dau lako tiko, lako tu ga i tuba. Ia sa dau na gauna keitou qai bula tautuba. Ia keitou vakavinavinaka ni vakavinavinaka vua na Kalou. Da cabeta tale dua na vula vou. Da vakavinavinaka ni vakarautaki kina na Turaga. Ia keitou dua ga na ka vou keitou kauta mai. Dua na kakana keitou kauta mai qo na madrai. Dau tukuna na qase ni lotu na madrai. A balavu na gauna da kana madrai tu mai kina. Ia so e sega ni mamau. Ia dua na vinaka dau tovolea mada na madrai. Sa madrai qo e sega ni bau butari ni cake qo, e vakabutari sara mai vale. Ke sa dau tovolea mada ke sa logologo vinaka vei kemudou, vei kemudou tu nomudou bula tu. Sa vakamamasu tale ga ke so na neitou ivuvu ke baleta sakasaka. Sega ni dau matau vei kemuni mo ni dau raica na nomuni bula tu. Tou sa kerea mo ni vosota, ni ciqoma. Baleta ni keitou lako mai valagi, keitou lako mai na vuravura levu. Tou sa vakanuinui na malanivosa e vica. Mai vosoti kina ke so na sakasaka e tu. Kemuni tu kina na qase kei na ra, kemuni na ivavakoso. Au kila ni mo na vosa me toli kina, kina vaka. Vinaka na sere. Na sa vakalevu na sere. Sa donu sa na naba ni sere sa vakarautaki, sa sureti keda me da tucake. Laveta sa na donu ni sere vua na noda tiko. Lako saka na sere, sa qai soli sa tu na gauna. Sa na noda vulagi dokai, na dokai sa tu na vosa ni Kalou. Tara sa sere. Kai vale ka lolo. Andre me dong na noqu itavi, na gauna kina noqu qai sobu ni rana. Ragone. Andre me dua na noqu italanoa vei kemuni ena yakavi ni siga nidai. Au raica tiko na gone vaka e ra, vaka sara ga au dau kitaka tale ga i lori. Levu na nodra veilecayaki. Na ka e sa via balavu vakalailai vei na lotu. Au gadreva me dua ga na italanoa. Dua na siga mai lomalagi, ragone. Basika yani e dua na agilosi lailai. Qai gadreva na Kalou na Tamada me dua e vakasarasarataki koya mai lomalagi. Sa qai lesia koya e dua na agilosi sa via matua toka vakalailai, via qase toka vakalailai. Tukuna ga, raica, au sa lesi iko mo vakasarasarataka mada na agilosi lailai. Me vakaraitaki ga me lia toka na agilosi ya. Ka vou, warai ni vakakila soti o koya na ivukivuki, na iwalewale kei na veika e tu mai lomalagi, sa qai gadreva na Kalou me vakaraitaki, me vakasarasarataki mada ga na agilosi lailai qo ena vuku ni bula e tu mai lomalagi. Sa qai vakaraitaki vua na gaunisala ko e buli ena koula. Sa qai vakaraitaki vua ko na matamata ni koro, ko e buli ga e dua ga na mataniciva ga vata kei koya. Rau vakasarasarataki tiko e dua na siga na agilosi lailai qo, rau dau vakasaraki, rau dau numaka o rau ni rau rogoca ni lako cake tiko yani i vuravura na nodra vakavinavinaka na tamata lotu. Rau rogoca rau na nodra vakavinavinaka, rau mani vakarogo, rau raica sara rau e dua na valenilotu. Caka tiko na lotu, ra vakavinavinaka tiko vua na Kalou na lewe ya. Via me mataqali vata sara ga ko tu cakava tiko mai na isogo walu edai. Via va sara tu ga qo. E vadugu, e voqa na kena lako cake ni lomalagi na nodra sokalou kei na nodra vakavinavinakataka na Kalou na lewe ni lotu oqo. E dua ga na ka e raica na agilosi lailai qo. Raica o koya ni tolu ga na tamata. Tolu ga na tamata e rogoca o koya na nodratou vakavinavinaka. Na matai, e dua na cauravou. Warai sa tini vakaisulu vakavinaka. Warai mada ga ni vakafilifilo. Dua tu ga na sote. Via kabasu toka vakalailai na sote, warai yani vakavinaka na nona isulu vata. Rogoca na agilosi lailai qo na nona vakavinavinaka na cauravou. Kena ikarua, rogoca o koya na nona vakavinavinaka e dua na tina ni gone. Keveta tu ga na luvena, via mataqali vata rau cakava tiko qo, tina i wadali vata i. E via sa moce na neitou joka. O, wai qo. E via vata sara. Keveta tu ga o koya na luvena, vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Rogoca na. Kena ikatolu, rogoca o koya e dua na kena marama. E sa kena marama. Sa kena marama dina sa. Sa qori me noqu raitaka se pataki. E qai taro na agilosi lailai qo. Taro na agilosi lailai qo, taro o koya vua na agilosi lailai qo, taro o koya. E cava na vuna ni oso tu vaqo na valenilotu? E au rogoca ga e tolu ga na domo. Na vakavinavinaka ko lako tiko e tolu ga au rogoca ya. Qai vaqo na ka e tukuna na agilosi. Qai vakasarasara tiko na agilosi lailai qo, tukuna o koya. Eke, e lomalagi, eda rogoca ga na nodra vakavinavinaka o ira era vakavinavinakataka na Kalou mai lomadra ka dina. Rogoca, ni ko ni tubu tiko, ni lotu tiko vua na Kalou, ni masuti koya, ni vakavinavinaka vua ena lomani taucoko, vakayalo ka vakaidina. Vei keda na itubutubu, vei keda na uabula, ni da vakavinavinakataka na Kalou. Meda vakavinavinakataka na Kalou mai na yaloda ka dina. Kevaka e warai na ka e cakava tiko qo, e caka wale sara tiko ga, e caka wale sara tiko ga e tautuba, warai ni rogoci mai lomalagi. Noqu itavi au rawata vei ira na gone edaidai, nuitaka tiko ni na vakalougatataki keda vakatautauvata na Kalou. Ni talo sa rawata vei ira. Noda ivunau se na noda ivaqa vakayalo gadreva meu veituberi ga ena lesoni, ena lesoni ena vanua sa da lesoni oti kina, oya na Luke wase 15, mai na tikina e 11 kei na tikina e 20. Na italanoa kilai levu, na italanoa baleta na gone cidroi. Tolu na bula gadreva meu tara ka dusia tiko vei keda na nona, na italanoa oqo. Oya na imatai ni bula, sa i koya na ibula ni vakasabusabu. Na ikarua ni bula na bula ni dravuisiga. Na ikatolu ni bula sa i koya na bula ni kana benu. Ena matanitu ni Kalou, turaga kei na marama, e sa tiko na nona ituvatuva kei na nona inakinaki na Kalou vei keda vakayadudua. Se ko qase sara, se ko gone sara, se mani vakacava tu na ituvaki ni nomu bula ena gauna sara ga oqo, e tiko na kaci ni Kalou, e tiko na idigidigi ni Kalou ki na nomu bula, ka ga waraki tiko iko. Amen. Na Kalou, e vinakata na Kalou meda bula ena bula e vuavuai. Vinakata o koya meda bula ena bula e rawa ka. Kena ibalebale kevaka e sega ni dua e rawa ka, sega ni dua e vuavuai tiko na nona bula ena bula oqo, sega ni rawa ni bilitaka na Kalou. Kaya vaqo na Joni 15, tikina e 16: Dou sa sega ni digitaki au, ia ka'u sa digitaki kemudou, ka lesi kemudou, mo dou lako ka vua, ka me tiko tale ga na vuamudou. Na Kalou oqo, e vinakata na Kalou meda tamata tabu yani, rawa ka, ka vuavuai. Matai ni vakasama, na bula ni vakasabusabu. Mai na noda italanoa eda raica kina ni na gone oqo e masuti tamana, e kerea vei tamana na nona ivotavota ni yau. E dua na noqu vakatataro baleta e kila vakacava na gone qo ni tiko na nona ivotavota? How did he know he had an inheritance? Lai kila vakacava o koya ni tiko, ni maroroya tiko na Kalou e dua na nona ivotavota me vakatabakidua sara ga vua? Kena ibalebale vei keda kece tiko oqo, e tiko na noda ivotavota e maroroya, e lesia na Kalou, e vota na Kalou vei keda taucoko oqo, meda vakayagataka, meda taura, me rawa ni da bula ena dua na bula koya e vinakata na Kalou meda bula kina. Emeni. Mai na noda italanoa eda raica kina ni gauna e kerea kina na gone oqo, e sega ni bureitaka vua o tamana. Sa kila na Kalou eda qarava tiko e sega ni Kalou buroburo. Iko vata kei au, rawa ni daru bureitaka vua na nodaru bula. Ia na Kalou ga oqo sa sega ni rawa. Sega mada ga ni bureitaka mada ga o koya na luvena, koya e dua bau ga. Solia mai o koya na luvena e dua bau ga, me rawa ni mate, rube na kauveilatai, sucu mai, lai mate, rube na kauveilatai, me rawa ni rawata kina na bula o iko vata kei au. A taura. You gone very quiet in this church. Emeni. Kerea na gone oqo na nona ivotavota. Qai solia vua na tamana. Kila vinaka sara tiko na tamana. Na gone oqo se bera ni yacova o koya na ivakatagedegede ni bula me rawa ni qarava vakavinaka kina na ivotavota e soli qo vua. A taura. Solia tamana. Sega ni bureitaka vua tamana. Solia vua. Solia vua na tamana. Sa qai lako na gone oqo, kaya na iVolatabu, sa qai lako ena dua na vanua vakacava? Vakayawa. Sa qai lako ena dua na vanua vakayawa. Sa kila, levu vei keda ni solia vei keda na Kalou na bula, eda sa qai lako vakayawa mai vua na Kalou. Eda kauta na bula, na kaukauwa, na kila ka ko e solia vei keda na Kalou, sa da qai lako vakayawa mai vua na Kalou. Yalovinaka turaga, marama, vula vou oqo ena isa waluvu, kakua ni o bula tiko vakayawa mai vua na Kalou. Kevaka e dua na ka me caka ena yabaki oqo ena isa waluvu, na tamata me lesu tale mai vua na Kalou, koya a solia vei iko na isolisoli oqo. Emeni. Levu na gauna eda sa vakayagataka tiko na noda kila ka kei na veika e vakalougatataka kina na noda bula na Kalou, meda lako vakayawa vua. Meda bula ena dua na bula ko e veisaqasaqa, veicoqacoqa kei na ka e vinakata na Kalou ena noda bula. Koya na vuna levu na tamata lotu sega tiko ni bula tiko, se bula tiko, e sega tiko ni bula e rawata tiko na bula e vuavuai kei na bula e rawa ka ko e vinakata na Kalou ena noda bula. Baleta da bula vakayawa mai vua na Kalou. Ia na vuku, na kila ka, na kaukauwa ko tiko era solia ga na Kalou. Amen. Ia sa dina. Baleta au qai lako mai qo, au qai mai raica qo ni sa tiko na livaliva. Sa tiko na footpath. O, warai. Keitou na gone ya. Na isa waluvu e dau kila e dua tani ga. Qai bisa la vakalada vaqo na lagi. Na ia, sa sega, na soso sa tiko sara ga qo na vanua ya. Au sa qai mai raica na footpath, qo da qai vava tu la mai cake, qo dou sa rai vale. Keitou na gone sega, e vakatitotoro i ke. Na qai lako cake a to sini wai tu o Keni. E sega. Sa dua na veivala via, mo saga tu mada mo cabeta na baba lailai ya. O, warai. Tu dredre sara tiko na kila tiko. O, e sa bu vaya. Io, au kaya tiko na ya. Na ka au via tukuna tiko vei keda ni solia tiko vei keda na Kalou. E dua na gauna oqo. E solia na Kalou na nona veivakalougatataki, e sovaraka mai na Kalou na veivakalougatataki. O, i ke sa tiko sara na flush toilet, sa qai sara tiko na TV, na DVD, na cina, na ka taucoko. Warai. Gone ya keimami se qai sara tiko vei Lomu. E se yacana tiko na gone ya o Lomu, sega ni macala sa qai yacana. Ena gauna ya. Kevaka sega qai vei sitoa vei Vani, kevaka sega vei Tarisi. Tarisi. Tou na tiko na Tarisi, sa warai. Ia na gauna ya, na gauna ya. Sega, sega na gauna ya. Praise the Lord. Dou sa taura tiko na ka au via tukuna tiko ena isa waluvu ena yakavi edai. E solia na Kalou vei keda na veivakalougatataki me rawa ni da rawata kina na bula e vuavuai kei na bula ni rawa ka. Sa kila, na Kalou, na noda rawa ka kei na noda bula e vuavuai ena vakatau tiko ena noda vakayagataka vakadodonu. Na keu, na kena half ya, ni o bera ni o qai curu mai tu me sa soli vei au. Kevaka warai, o iko lolo koya na gone tale na kena so. A taura, eratou lai force-taki iratou na kai Idia me ratou sa half mada ga na kedratou lunch, baleta niu sa besetaka na ka na tavitaki bulagi tiko ena veisiga. E caka vei iratou na kai Idia e dua na ivalavala kaukaua ena gauna ya. Sa da vinaka, sa da mai lotu qo, sa da mai lotu. Neitou ni mai cake me sa vakasaqara tiko na chop suey. Praise the Lord. O ni sa taura rawa tiko. E dua na kena vakasama, e dua na siga au siro sobu mai, e dua na gauna ya qai waluvu tu na vanua kece qo. Gauna ya sa tiko kina ikawakawa, se bera kina ko na duru livaliva ko davo tiko. Su qai gone noqu, su raica ni sa drodro tu na wai, coka tu na domo, yali ko na ikawakawa, coka isa. Ko na gauna qo ena takoso vakacava i tai. Su qai vakalai liu ya, lai biri tiko mai sana qo. Na begi ni vuli kei na ka taucoko, so qai yoko mai, qai mai tau, qo dua na veisiga toka i ra. Qai ciciva cake tale noqu begi cake. Au kaya tiko na mataqali bula ko e solia na Kalou. Na gauna vaka oya, eda vulica kina e levu na noda lesoni. Emeni. Eda sotava mai so na mataqali bula vaya. Eda vulica kina e levu na lesoni vivinaka ni solia tiko na Kalou e dua na gauna meda vuli kina. Au kaya tiko vei keitou mai cake, na gauna na neitou vuli vakatabu tiko mai cake. Koya ga na vosa vakavalagi a se vulica kina na veisi primary. Ni sa keimami vuai ka kau sara i Australia, e sa ra lai vakatavulici tale tiko na kai valagi ena nodra vosa ga vakavalagi, koya ga vulici na veisi primary. Me ra sa tuberi tale na kai valagi ena nodra vosa ga, koya vulici ga na veisi primary. O yau mada au sa via rere tiko yau, sa dua na ka noqu koro. Baleta ni e warai ni matata sara vakavinaka na vosa valagi me vata kei ratou na kui valagi. Qo na nodratou vosa na kui valagi. Sa taura. Ia, ni vaka ni sa veikacivi na Kalou ka veidigitaki, veilumuti na Kalou. Koya eda talairawarawa tiko kina domo ni Kalou. Meda vakatavulici iratou na kai valagi ena nodratou vosa ga na kai valagi, na vosa ga a vulica ga ena veisi primary. Au taura tiko na veivakayagataki ni Kalou, se vaka sega ni via kila na Kalou, se mani vakacava tiko na lailai ni vosa vakavalagi tiko, ka ga via kila na Kalou. Vakavei, o iko talairawarawa kina domo se warai. A taura. So vei keda, qo se so tiko vei keda na gauna ni cakacaka. Se soli tiko na cakacaka, kitaka sara na kena levu o rawata. Na ka sa vakaitavi kina na ligamu, cakava na nomu igu, kaya na iVolatabu. So vei keda, e tiko vei keda na matavuvale. O yau, au tukuna tiko vei iratou na neitou mai cake. O yau susugi mai e dua na matavuvale kavoro. Au se ka lailai. Sa rau veibiu o tinaqu vata kei tamaqu. Au sa tiko mai valagi. Au sa vakawati kina, sa rua tu na luvena. Sa qai tiko na nuinui vei au. Na vakanuinui, au gadreva mada ga o yau meu qai mada ga meu lai raica na noqu koro ka dina. Tagi tiko na lomaqu, tagi tiko na yaloqu, tu tiko iratou mai cake, sa kila noqu tiko i ke. Dua na ka na kena tagi na yaloqu, noqu matela na yaloqu, meu kaciva mada ga e dua, Ta, Daddy. Au sa qai kila na gauna au qai mai lotu kina that sa rawa ni da kaciva na Kalou oqo, Abba, Tamaqu. Amen. He's a father to the fatherless. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou. Keitou qai mai na 1991. E sotava koya na ka kecekece sara ga au tuvana vua na Kalou ena noqu masu. Niu kila tiko ni keitou lako tiko mai na maliwa ni siga ni sucu vata kei na vakatawase ena oso, e lelevu era via qai na koro, era na gone vuli, na cakacaka. Keitou qai lako mai qai vakarautaka taucoko sara na Kalou. Sotava kece sara ga mai o koya, mai na first list me yacova sara na bottom list. Sotava kece na Kalou na ka kece au a masulaka tiko mai vua. Sega mada ga, e sega ni kau wale ga na watiqu se rau na luvequ. E kau sara tiko mada ga o tolotolo, baleta se bera sara lesu mai na nona koro. A taura rawa. Qai vakarautaka, dolava taucoko na Kalou vei au na veigaunisala kei na veivakalougatataki taucoko. Me rawa ni keitou qai taucoko. Lai oti beka ga yabaki 2 neitou lesu tale, mate noqu ta. Oti tale beka ga yabaki 1, yabaki 2 tale beka ga ya, mate na tinidratou na gone. Sa taura rawa. E sega ni kila tiko na tamata na ka e via yaco tiko. Ia na ka ga sa kila tiko na Kalou, baleta ni raica taucoko tiko na ka e yaco tiko vei keda. Amen. So vei keda, e lesi iko na Kalou mo tina se mo tama vinaka. Se toka vua e dua na bula vei iko, baleta mo rawa ni o tina se o tama vinaka. Kakua ni vakasabusabutaka na gauna e tiko vua vei iko. Baleta na yaco mai na dua na gauna sa na oti mai na nomu tina, oti mai na nomu tama. Amen. E levu vei keda, solia vei keda na Kalou na itutu ni veiliutaki. Veiliutaki vakavanua, veiliutaki vakalotu, se veiliutaki vakacakacaka. E dua na gauna oqo e soli tiko vei keda meda dabe tiko ena idabedabe ni veiliutaki, me rawa ni ra liutaki o ira tiko e rukuda, me ra liutaki e vua e dua koya e rerevaka na Kalou, e kila na Kalou ka doka na Kalou. Dua tale na gauna oqo e solia vei keda na Kalou na isoqosoqo lewe ni lotu. Dua na mataka au qai mai ke. Se au ni moce, se ni moce, se mataka lailai caca. Au qai garu, dola na katuba. Dola na katuba, au dabe, dabe sara i ke. Voli madrai, ru dabe tiko na vana i voli madrai, ru tiko mai na siga. Su siro noqu tiko mai ke, vaqo isa, io, ke o sisi ke. Na ivaqa ni buli madrai qo eratou caula vua na dua na veikarasi qo, ko na tolotolo qo, e tini macala qai tawa beka ga mai vua na uciwai oti ra sogo. Sa steep sara ga vei au na baba lailai qo. Ko i liu se warai, sa cabe cake siro sobu, cabe cake siro sobu, ka ni veisiga. Suli sara ga, sa warai ni matu sara ga vei au. So mai dratu toka i ke, au qai rai vaqo, i liu, sa veisau na idabedabe. I liu ratou na koya ratou dau vuki vaqo, na koya, ira na gone vuki mai sara qo me ratou qai sota tiko vaqo. Vei kemuni sa kama ga ni na kila tiko na ka tukuni tiko. Dou kila tiko na ka tukuni tiko. I liu se vaya na seating arrangement i ke. O ira na se, qai lako ni muri. Io, ko keitou se donumaka mai ya. Se keitou donumaka mai. Se warai sara ga ni simede ko ira qo, se biu sara ga na coko na ibe. Biu sara ga na ibe. Keitou mai drata tiko ya na gone. Noqu bubu. Koya bubu, noqu bubu mai Taveuni, Soqosoqo. Nona mai yabaki sese tu o koya i Suva, warai vakadua ni vosa vakabau se vosa vakarewa, koya gato tu ga. Dua na siga nona lesu i vale o koya. Praise the Lord. Lesu i vale o koya, na tino koya sa ila. E dua au raica vei iratou a gone qo. Au raica iratou a gone qo mai valenilotu. Eratou rai i qe, eratou rai i qe, eratou rai i qe, eratou rai i qe. Sa qai nanumi me sa soli e dua na keitou itotogi. Qo na mataqali vale keitou susu kina. Very strict na lotu vei keitou. Sa qai tukuna o Momo Miti. Tamai Ula. Okay. Sa vinaka. Qo na kemudou itotogi qo. Ni dou rairai tiko vaqo, rai vaqo, rai vaqo, rai vaqo, sa na totogi. Two choices. Rua ga na. Kuita, se kua ni vakasigalevu. Io, vei keitou, ena gauna ya. Vei keitou na gauna ya. Na Sunday lunch. Sunday lunch is the best lunch. Sunday lunch. Ni vakasaqa neitou bubu, ya sa dua ga na ka. Vakalolo na ika, na waci poki, qai vata na kena vakasoso. Ni keitou qai sa boica tu ni kei bera ni keitou lotu. Ya sa macala ga, nikua e dua na vakasigalevu wananavu. Ia ni sa lai vakatara mai, na kena qai tala mai vaqo, warai. Okay, rua ga na choice. Muku se kua ni vakasigalevu. Io, na vanua au sa rai sara tiko kina, warai. Qo kevaka na moku qo, ua 10 ga na miniti na kena sasa, au sa mai oti tale tu yani. Tani ga vakalailai sa. Io, ko ga na lunch qo, nomu garova tu na lunch ga sa warai, vakabibi ni o sa boica tiko. Au sa vaqo, mai vua na soka ni katuba levu. Oi, okay, kauta mai. Qai keitou watawata laki na Siga Tabu ya. Keitou qai dabe tiko vua na vinikana, sa keitou dratadrata vakaca. Ni sa katakata tiko na. Woo! Praise the Lord. Io. Sa qai tukuni vei keitou, right. Sa vaqo. Siga Tabu tale mai qo. Dou na taroga. Kevaka dou sega ni kila na cava na lesoni, na cava na ivunau, e dou na mai tarogi tale, kevaka o rea, e tau tale e tolu. Sa keitou qai organise-taka e dua na system. Me keitou biutaka na system ko sa davo na ya. Okay, sa vakarorogo, right? Vakarorogo ga first 5 minutes. Matai ga ni 5 na miniti. Vuna ga cake na lesoni, vica ga na yatu vosa tukuna o koya na dauvunau. Oti ga, qai rai ini, qai rai ini, qai rai ini, qai rai ini, rai ini. Next time, sa macawa tarava tale. Ka tarogi, na cava na vunau mai vale? Sa, lesoni, qo na ka tukuna o koya, one, two, three point, five, six, vakasigalevu. Ia ko na siga keitou sa guilecava tu. Koya, ya sa keitou misi sara ga. Misi. Au kaya tiko vei keda, ni da susugi, se da tuberi tiko, e vakatara na Kalou e dua na soqosoqo ni lotu me ra na tarai cake kina na noda bula koya. Sa kila, kakua ni da vakamecameca na lotu ko caka tiko ena isomalu. Baleta ni lutu na niu, lutu tiko ga i vuna, amen. Qo sa keitou qai tale tiko mai, na qai tiko mai Waigasi. Vei keitou na qai sara tiko mai vakayawa. Me keitou qai ga mai, keitou mai veilesuva tale ga na vanua ga keimami a susugi kina vakayalo. A toro rawa. Kakua ni vakabecabeca na veigauna se na veika e solia vei keda na Kalou me da rawata kina na bula e vuavuai kei na bula ni rawa ka. Karua ni vakasama, na bula ni dravuisiga. O ni sa raica tiko ni tukuni yalataka tiko e so na ka au sotava i ke. So na, se au talanoataka tiko vei iratou na gone mai cake, se ratou vakamatea na dredre. Ia na gauna e yaco tiko kina vei keitou mai kea, warai sara ga ni dua vei keitou e dredre, baleta na kena sasa. Emeni, emeni. E sa vaka tiko ya na bula, e. So gona vei keimami sa keimami lai tiko mai na vanua levu, sa keimami lesu tale mai qo, ni keimami mateta ga me keimami mai tara tale na vanua ga keimami a susu mai kina. Na bula e dravuisiga. Sa kila na bula oqo ena sega ni logaloga vinaka tu ga veigauna. Sa na gauna ena tubu mai na cagilaba. Sa na gauna ena voravora na wasawasa. Sa na gauna e dau vakatovolei tale ga na noda bula vakayalo, na bula ni qaravi Kalou. Ni da sotava kina na dredre ni bula. Rua na ka e vakaraitaki ena bula ni dravuisiga. Na imatai, e vakaraitaka o koya na tamata lotu, koya e butubuturuataka na lotu. Na tamata lotu, koya e dau taura tu ga vakamamada na lotu. Na tamata lotu, koya e dau drovaka na lotu. E in out taka na lotu. A toro. E butubuturuataka tu ga o koya na lotu. Sega ni in sara mai me in sara, sega ni mani out sara yani me out sara yani. Vakalailai ga, sometime in, sometime out. Katakata, batabata, katakata, batabata. Vaka tu ya na nona ivakarau ni qaravi Kalou. Na ikarua, e vakaraitaka tale ga na bula ni dravuisiga. Koya na tamata lotu, koya e qarava vinaka tiko na Kalou. E qarava tiko na Kalou vakayalo ka vakaidina. Kerea meda raica vata na noda iVola Tabu ena wase Vakaibalebale. Vakatekivu, sorry. Vakatekivu, wase 26. Vakatekivu. Vola sa vola ko Mosese, Vakatekivu kei na wase levu e 26. Genesis chapter 26. Matai ni tolu na tikina. Kevaka o sega ni kauta mai na nomu iVola Tabu ena yakavi edai, yalo vinaka. Vakaraviravi sara vua e dua ke kauta mai. Sureti vei na, sureti Sainimili ni kauta mai na iVola Tabu. Vinaka sara vakalevu Sainimili. Praise the Lord. Vei Sainimili so na gauna, e, sa kauta mai. Amen. Sa kunea? Vaka sa kunea, tukuna mada ga mai, yes, Jesus. Genesis chapter 26. Matai ni tolu na tikina. Au gadreva meu vakaraitaka vei keda e dua na bula oqo. A sa dausiga na vanua. A sa cava? A sa dausiga na vanua. A dua na kena ivosavosataki vei keitou mai Kadavu. A sa vu mai warai. Sa maqa mai ka. Dravuisiga na bula. A sa dausiga na vanua. Na vanua oqo na biuta kina na yacamu. A sa dausiga na bula i Josevata. A sa dausiga na bula nei Tinai Wadali. A taura. A sa dausiga mai na bula i Elisapeta. Baleta na tiko na gauna ena vakatara na Kalou mo curuma na bula ni dravuisiga. Ena sega ni logaloga vinaka tu ga vaqori. Baleta e levu era dra kaya tiko era vakabauta na Kalou until na gauna ni dravuisiga kina na bula. Then we'll know. Qarava dina tiko na Kalou se warai. Amen. Toso mada vakalailai na lesoni. Ka duatani na imatai ni dausiga ka yaco ena gauna i Eparama, a sa lako ko Aisake ki vei Apimeleki na tui ni kai Filisitia ki Kira. A sa rairai vua ko Jiova, ka kaya, mo kakua ni lako sobu ki Ijipita, mo tikotiko ga ena vanua kau sa vosa kina vei iko, mo tiko vulagi ga ena vanua oqo, ia kau na tiko vata kei iko, ka vakalougatataki iko, niu na solia vei iko kei ira na nomu kawa na veivanua kece ga oqo, ia kau na vakataudeitaka na noqu bubului vei Eparama na tamamu. Au kerea meda raica na lesoni oqo, ni na gauna e ravuti kina na vanua taucoko o Ijipita ena dravuisiga, qai vosa na Kalou vua na tamata ni Kalou. Sikova na Kalou na nona tamata. Rairai na Kalou vua na nona tamata. Qai tukuna vua, kakua ni toso, tu vakadua, tiko ga eke. Sa raica. Lelevu na gauna, so vei keda, ni yaco mai na yavavala ni bula, eda via qai sara vua na dua na vanua, da via toki ke, da via toki kea, da via toki kea. Sega ni kena ko qarava vinaka tiko na Kalou. Sa kila, na Kalou ni vakalougatataki iko na vanua ga o tiko kina. You don't need to move. Tiko ga na vanua sa vinakata na Kalou mo tiko kina. Sa kila, lelevu vei keda, na gauna e tatadredre kina na bula ni soqosoqo ni lotu, da nanuma sara me biu na lotu, da qai sara vua na dua na vanua. Amen. Sa kila, kaya na iVola Tabu, o ira era teivaki. O ira era teivaki ena vale ni Kalou, era na vukui. Those who are planted in the house of God, they shall flourish in the courts of our God. A taura, ena vuavuai, ia na ka vinakata na Kalou meda teivaki. Sega ni vinakata na Kalou na tamata lotu pot plant. A kila na pot plant. Pot plant, biu tiko ga vaka na pot, toso i ke, toso i ke, toso i ke. Levu na tamata lotu sa vaka tu ga na pot plant. Nona cakacaka ga na veitosoyaki, veitosoyaki, veitosoyaki. Warai ni dua na vua e vua tu. Ni da raica na nodra bula, warai sara ga ni dua na vua. Kaya o Jisu, eda na kilai ira ga ena cava? Na kau e kilai ga ena cava? Alright. Io, ke o raica, au raici kemudou. Ke o taroga, okay, sa vei mada na vua? Ko na lagalaga sere dou cakava tiko qo. Na lotu ko dou cakava tiko qo. Sa i vei na vua ni qaqa ni sere ko dou lagata tiko i ke? Cava dou na kaya? O iko, very quiet. Au taroga na noqu mama. Baleta noqu mama, au mai raica tiko dua na itaba vei rau Tevita, au raica tiko dua na itaba ni choir. Dua na itaba ni choir. Au raica tiko na kedrau itaba, Anijoki vata i Suva. Amen, Anijoki na nona itaba toka qo. Qo se tiko sara beka na high school qo. Qo se bera sara ni vakawati kina o Tina i Jana. E sa bau rairai vinaka na gone. Amen. E sa da vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Dou kua ga ni tukuni Anijoki ni kua ga. Sa ni mana sega yago na qai sa mana yago na. Au tukuna tiko vei keda. Au taroga noqu mama. Baleta noqu mama lewe ni choir tu i Naisogwalu. Au taroga, sa kila. Ena gauna o tu cake mai kina mai cake, mo vunauci keimami mai na isoqosoqo na ilotu, ena qaqai ni sere o lagata tiko. How come keitou sega ni raica e dua na kena ivakatakilakila ena nomu bula? Tara bibi. But that's right. I can ask that. But how come we? But noqu na, veigauna kece ni buli ke ko noqu na keitou boi ga na luvena. Ni me biuta tiko mada ga mai ko dua na keke vala me keitou tovolea o rai sara. Sa rawa ni kawa na vale ni lotu qo, kawa na soqosoqo qo, kawa na ka qo, kawa qo. Keitou mada ga na luvena ka dina. Wa rai sara ga. Sa rawa ni keitou vakadramita tale keitou na kena. Ni tututu, ni caka qalo, ni tututu, yes, bo dua na kena qo, dua qo. Ia o ni tou na ga, wa rai. O mai taroga na kena vua. O mai taroga, how come? Veivunauci keitou mai. Veivunauci keimami mai na isoqosoqo ni lotu. Ena qaqai ni sere o lagata tiko. How come you couldn't live? How come you couldn't put into practice the words of the song that you're preaching to us? Sa tolu mai, sa kila. Mana laga sere daka tia. Io, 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 io. Laga sere wara sa kula. Sa taura. Okay. Tou sobu tale ga mai. Na wase ni vola tou a tiko kina ena ivakatekivu. Genesis 26, tou lako mada mai ena tikina e 12 kei na tikina e 14. Kaya vaka mai na kena rorogo, tikina e 12. A sa kakaburaka ena vanua ko ya ko Aisake ka kumuna na kena vakadrau ena yabaki ko ya, ka sa vakalougatataki koya ko Jiova. A sa tubu me tamata yaco na tamata oqo. A sa lako cake ka tubu tiko me vutuniyau sara. Ni sa taukena na qele ni sipi, ka taukena na qele ni bulumakau, a sa lewe vuqa na nona tamata, a ra sa vuvutaki koya na kai Filisitia. Notice na ka yaco i ke. E dravudravua taucoko, se dravuisiga taucoko na vanua taucoko o Ijipita, ia na vanua e tiko kina na tamata ni Kalou, ni nona doka, kei na nona rokova, kei na nona talairawarawa kei na vosa ni Kalou, qai vakalougatataki koya na Kalou. A taura rawa? Sa kila, sa rawa ni ra sotava tiko na lewe ni lotu taucoko na dredre ni bula, se na dravuisiga ni bula, ia o iko, kevaka o rokova, doka ka talairawarawa kei na vosa ni Kalou, ena logaloga vinaka ka vutuniyau ka vuavuai tiko ga na nomu bula. Sega ni kena ibalebale ni ra dravuisiga na kena vo me mai dravuisiga tale ga na nomu bula. Sa taura rawa? Sa rawa ni ra dravuisiga taucoko o ira, ia o iko baleta ni o qarava vinaka tiko na Kalou, ena logaloga vinaka ka vuavuai na nomu bula. Kaya vaqo na Taniela ena kena wase e 11, ena tikina e 32. Ia na tamata era kila na nodra Kalou, era na gugumatua ka rawa ka. Na dravuisiga e vakaraitaka tale ga vei na tamata e vakararavi vua na Kalou. Baleta ni lelevu. Iko sa lotu? Io. Sa qai mai lotu? Io. E so era qai mai, era qai yani, qai mai, qai yani, qai mai, qai yani, qai mai, qai yani. Ni da raica na nodra bula, e duadua tu ga na ivakarau ni nodra bula. Sega vakadua ni veisau. Sa kila na Kalou oqo na Kalou ni veisau. E dina? Kalou qo Kalou ni toso. Kalou qo Kalou ni tubu. Kena ibalebale o ira na qaravi, qarava tiko na Kalou, dodonu mera tubu, dodonu mera veisau, dodonu me toso tiko na nodra bula ni qaravi Kalou. Emeni. Au kaya tiko vei iratou mai cake, sa kila, next time tale ni lesu mai, kevaka e duadua tu ga na nomudou bula, na level ni nomudou bula vakayalo, kena ibalebale kemudou sega ni cakava tiko na vosa ni Kalou. E? Maumau wale ga na vosa ni Kalou. Kaya vaqo o Jisu, vu ni nomudou sesewa ni dou sega ni kila na vosa ni Kalou kei na kena kaukauwa. Toso mada vakalailai. Keimami toso mada, tou raica mada na Vakatekivu 47. Baleta e levu era qarava tu ga na Kalou ena gauna ga e logaloga vinaka kina na bula. Na gauna e liwava kina na nodra bula, se na nodra bula ni vakamau, se bula ni vakacakacaka, se bula ni vakawati, se bula vakavuvale. Na gauna e liwava kina e dua na cagileca ka yaco, matai sara ga ni ka era sega ni laukuni mai kina i valenilotu. Levu era sega sara ga ni mai lotu na gauna e liwava kina na cagilaba e dua na nodra bula ni vakamau se na bula ni vakawati, se bula vakavuvale. Ni kacabote na yaseyase mai vale, levu era sega sara ga ni mai lotu. Matai sara ga ni ka era vakua, oya na qai mai na vosa ni Kalou. Vakaraitaka tiko vei iratou mai cake, sa kila, o koya e vakadidivarataki koya mai na vosa ni Kalou, kaya na iVola Tabu, nona masu mada ga e ka vakasisila vua na Kalou. Proverbs 28 verse 9. O koya sa goleva tani, se o koya me vakadidivara. He who turns his ears away from the Lord, even his prayer is an abomination to the Lord. Kena ibalebale tiko ga e vakasisila na nona masu. Tarogi iratou, ia kevaka sa vakasisilataka na Kalou na nomudou masu, na masu qo ena sauma na Kalou se warai? Warai. 47. Ni Vakatekivu, tikina e 13, tikina 15. Kaya vaka na kena rorogo, a sa sega na kakana ena vanua taucoko ko ya, ni sa ka levu sara na dausiga, a sa malumalumu na vanua ko Ijipita kei na vanua ko Kenani ena vuku ni dausiga. A sa kumuna vata ko Josefa na ilavo kece ga sa kunei ena vanua ko Ijipita kei na vanua ko Kenani, na kena isau ni sila era volia. A sa kauta na ilavo ko Josefa ki na vale i Fero, ia ni sa oti na ilavo ena vanua ko Ijipita. Ni sa oti na cava? Oti na ilavo ena vanua ko Ijipita. Vinakata mo ni kila, ena gauna mai Ijipita, oti kina na kaukauwa ni ilavo. Vei kemuni na vakararavi tiko kina ilavo, dua na gauna ena oti mai na kaukauwa ni ilavo qori. Kei na vanua ko Kenani, era sa qai lako kece ga mai vei Josefa na kai Ijipita, ka ra kaya, mo ni solia vei keimami na kakana, a cava me keimami mate kina ena matamuni, ni sa qai oti na ilavo. Au qai mai vanua, vanua ka e levu kina na ilavo. Levu na bula, levu na kena marau, levu tale tiko ga na kena bati ni siwa se na kena voto ni moli. E levu vei keda eda via vakayagataka tu na Kalou me vaka na Panadol. Panadol? E pisi. E pisi? E Panadol. E vava tu ya. Gauna ga e vutu kina na bula, se na gauna ga e tavutu kina na bula, sa da qai nanuma meda lesu mai vua na Kalou. Ia ni gauna e logaloga vinaka tu kina na bula, eda qai, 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 qai sara, qai, qai sara tiko yani. A taura. Da qai sara tiko. Eda qai sara tiko na veika eda qai tiko. So sa ra qai, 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 qai sara yani. Sa guilecavi na lotu koya a susugi mai kina mai vale. Au talanoataka tiko vei iratou mai cake. Noqu se tiko mai kea. Se au rai vaqo. Se au raica tiko na nodratou iradini vakavuvuli. Ratou i Vatailusi. A cava na nodratou itutu tiko vale tiko? Vakavuvuli. Se dua na siga au se raica iradini vakavuvuli vakacegu. O Lusi. So ni oi, ka dina na radini vakavuvuli qo, io, io. Rau bula maleka kemudrau, io, io, bula. So raici koya tale tiko vaqo sa kemuni so na, sa dua sa tiko na vakatavako. Ui, warai. Vakatavako sa tiko. Vakatavako sa tiko rau radini vakavuvuli. Vakatuva, tuva wawa se vakacegu. Vakacegu. Se ma qai lai tiko beka na sa lesu ni ka. Qai rai tale tiko vaqo sa. A vasa tiko. Ui, warai. Su mai rogorogo na lewe ni veitalanoa na cauravou kei na goneyalewa. Rei. O nomudou radini vakavuli qori keitou ma danisi sara tiko mai kea. Ha? Oi. Sa qai rairai tale tiko vaqo se keitou dra tale tiko vaqo na valesoqo ni, ia, sa keitou sa raica sara ni sa laukaiti tu na domo. Io, au kaya tiko qo. Baleta sega ni yaco ga vua. Lelevu era lotu, lotu vinaka sara tu ga ni ke. Ni ra qai ni ka na isulu vakatoga, na sulu i ra, na neketai, na sere, na iVolatabu, rau dui tautau sara ga. A toro, ka sere sara ga na tamata. Ena vuku ni kena kata remoremo na cina kei serene, sa ra nanuma, biu toka mada o Jisu, keitou se lako mada ke, keitou lai. Keitou lai kitaka mada vaqo, keitou lai kitaka vaqo, keitou lai. Keitou qai mada vua na ga dau kalu. Sa rauta me levulevu vinaka ko na ga. Sa rauta me vakalukalu ko na ga. Sa rauta me vucivuci vinaka ko na ga. Baleta ni mataka kani maleka tiko ko na ga. E? Ma sole yani vaqo. Sole yani vaqo. Ma kalu tiko ko na ga. Baleta ni ma kani maleka tiko. Io keitou tou qai lesu mai me keitou qai. Sa lala sara tiko ga mai, sa sotava sara tiko ga mai na dredre ni sa raica. Sa nuinui tiko ni warai dua na ga se dua na pato e tiko i ke. E vaka e dua, dou mokuta sara vakatotolo me nomudou itabetabe ni vunau e qase. Tou na qai tara mai loko na vuaka tiko mai ya. Lelevu era via vakataka tu ga na lotu. Me vaka tu ga na spare tire. Mo na qai panca kina na bula. Sa qai tu nanuma me tou lesuva mai na Kalou. Sa kila. Na Kalou e dina ni wali leqa taucoko e tu vua. Kakua ga ni vakayagataki koya me vakarau ga ni ka vei iko. Kalou qo sega ni Kalou ni vakarau ni ka. Kalou qo e nona o vuravura kei na cava? Veivanua kei na cava? Kila. Lelevu vei keda na bula loto wale sara tiko ga na bula ena vuravura qo. Sega sara ga ni da via solia vua na Kalou e dua na tiki ni bula koya tiko qori. Talanoa ni Siga ni Sucu. Rua na vale tukuni tiko kina. Na bula ni vulagi kei na cava? Vale ni manumanu. Dusia tiko e rua na bula. Bula ni vulagi, tere rawa ni sucu ki, vakasucu kina o Meri. Baleta ni oso taucoko sara tu ga na kena veirumu taucoko. Dusia tiko na bula ni dua na tamata. Qai tiko mai na Kalou na Tamada ena veisiga ni sucu taucoko. Tukuia tiko na matarukuruku ni nomu bula. Gadreva o koya me mai vakasucumi kina o Jisu. Kila cava da qai cakava tiko vua? Da qai tukuna tiko vua na ka vata ga tukuna na itaukei ni bula ni vulagi vei rau o Meri kei Josefa ena gauna ya. Tukuna, raica, oso taucoko sara tu ga qo. Warai sara ga ni dua na rumu e tu qo. Qai mada lai rai mada. Lai rai ka vei Sainimili, lai rai ka vei Vive, lai rai ka vei koya, lai rai ka vei koya. Koya qo. O Josefa, keitou se qai mada na baliai, baliai. E vei kemudou na dau qai mai na baliai? A taura. E vakaosoosotaki tu na noda bula ena levu tale na veimarau ca ni vuravura oqo ena gauna ni siga ni sucu kei na vakatawase. Sogoti tiko vei Jisu, dolavi tiko vua na tevoro. Kaya na iVolatabu, kaya vaqo o Jisu, tevoro e qai mai, mai butako, cava tale? Cava tale? A raica. Tukuna o Jisu, io, o yau au qai mai mo dou rawata na bula, mo dou rawata vakacava? A raica na duidui. Levu vei keda. Sa, keu taro vei keda dua na taro. Sa vakacava na, sa vica vata mai na siga ni sucu sa lakova sivita mai? O sogota tiko vua na Kalou, dolava tiko vua na tevoro. Ni sa kila tiko ga, ke o yabaki 30. Ke mabale sa 30 mai na siga ni sucu. Se 29 mai na siga ni sucu. O sa lakova tiko mai, sogota tiko vua na Kalou, dolava tiko vua na tevoro. Me curu mai ki na nomu bula. Butako, ravuravu, vakarusa. Qai o liata tiko se cava na vuna o sega tiko kina ni bula tiko kina ena bula e vuavuai kei na bula e rawa ka. Baleta ni o dolava tiko vua na ka ca. Taura. Katolu ni bula. Na bula ni kana belu. Eda kila vinaka na italanoa oqo. Ni na gone oqo qai lai tini o koya vua na bai ni vuaka. Sega wale ga ni lai tini vua na bai ni vuaka, a lai kania sara na kedra kakana na vuaka. Se bera ni ratou masu na vuaka, sa masu o koya. Se bera ni ratou kana na vuaka, sa kana o koya. Qai yaco e dua na ka vua na gone qo. E yaco e dua na ka. E kida na gone qo, na gone e kania kina na benu. Sa kila. Na Kalou e rawa ni vakayagataka o koya e dua ga na ka e via vakayagataka na Kalou me vosa kina ki na nomu bula. Kevaka e rawa ni vakayagataka o koya na ititoko i Mosese me tawasea kina na Wasa Damudamu, ena vakayagataka. Kevaka e vakayagataka o koya e dua na vatu me dave mai kina na wai, me rawa ni vagunuva kina o koya. Ena gauna ya era tukuna tiko na kena dau ni viavia tolu na milioni na tamata era gunuva mai na gauna ya. Kevaka e rawa ni vakayagataka o koya e rua na ika, e vica na ibuli madrai? Lima na ibuli madrai me vakani kina le 5000 na turaga. E vei ira era vakacakava na kena vakadidike, era tukuna tiko e beka na 5000 ya, 5000 ga vei ira na tagane. Ena vakasama vakaJiu, 20 years and over, sa ra wili tiko me ra tagane. Kena ibalebale o ira kece na 19 years old. Sega ni wili. Era cakava o ira na kena dau, era cakava na kena cakacaka, tukuna ena lotu ya era tiko beka kina e rauta e 20,000 na tamata. Sa raica? Na Kalou oqo e rawa ni vakayagataka o koya e dua na ka me vakayadrata na nomu vakasama. Me rawa ni o lesu mai vua. E? So sa ra lai curu sara tu ga e loma ni valeniveivesu. Sa ra qai veivutuni. So sa ra voleka sara tu ga ni cavuka na nodra icegu. Sa ra qai veivutuni. E, au vakanuinui tiko o yau, yakavi ni siga nidai, vula vou oqo, na isowalu, kakua ni o waraka mo yacova na gauna ya mo qai lesu mai vua na Kalou. Lesu mai vua na Kalou oqo. Baleta na bula oqori e gadreva tiko na Kalou me vakayagataka. Taledi tiko na bula oqori. Kakua ni o buluta tiko. Kakua ni o buretaka na nomu bula mai vua na Kalou. Baleta na bula oqori e solia ga mai na Kalou. Ia na Kalou e waraki iko tiko. A taura. Kania na benu na gone oqo. Qai vosa vua na Kalou. Taledi koya na Kalou. Sa kila, na gone oqo, kevaka me a rokova na Kalou, doka na Kalou ena vanua e tiko kina, ke sega ni yacova na vanua ni kana benu. Lelevu vei keda, eda sa lai yacova e dua na ivakatagedegede ni bula, eda sega ni da namaka ni da na yacova, baleta sara ga ni da sega ni via rokova na Kalou. A taura. Lelevu vei keda da sotava tiko na dredre ni bula, baleta sara ga ni da talaidredre tiko ki na vosa ni Kalou. A taura. Keitou mai Waigasa. Keda taucoko na tiko qo. Keitou sa nuinui tiko ni da na vulica me da vakayalomalumalumutaki keda vua na Kalou, me rawa ni vosa vei keda na Kalou, ena talairawarawa vua. E kida na gone oqo na gauna e kania kina o koya na benu. Ni kania o koya na benu, qai kida. Baleta na benu, a warai ni dau kanikania o koya mai nodratou. Le vica ke dau kanakana benu mai nomudou? Le vica? Ko na benu ko dau solia vei ira na vuaka, le vica vei kemudou sa. E warai sara ni dau vei keda na gago. Warai ni dau vei keda qo, e dau solia vei ira na luveda se vei ira mada ga na wekada na benu. Warai ni dau tabetabetaka na benu me solia vua na wekada. Ia na gone qo qai mai kania na benu, gone kania kina na benu, qai kila o koya na benu qo e vulagi vua. E vulagi vua na benu. Sa kila, lelevu vei keda, eda sa digitaka me da vakaitovotaki keda, me da bulataka e dua na bula eda vulagi kina. Eda sega ni susugi kina mai vale. Eda sega ni tuberi kina mai vale. Oya na vuna eda sotava tiko kina na dredre ni bula, ni da bulataka se da digitaka me da bulataka e dua na bula e vulagi vei keda. Emeni. Vei keitou mai Sydney, sa sasaga tiko vakaukauwa na gauna oqo na matanitu me sa vakatavulici na vosa ni Kalou kei na veikoronivuli. Sa yabaki tolu na vakaitavi tiko mai kina ena nodra tuberi na gone ni valagi ena vosa ni Kalou. A caka sara ga vakalawa, buli dua na kena lawa, sa tiko sara ga na neitou constitution mai New South Wales. Me 1 hour, 1 hour every week, me ra tuberi na neimami veikoronivuli taucoko na gone ena vosa ni Kalou. Sa taura. Bibi me da tuberi ira na gone ena vosa ni Kalou. Ka ni Volatabu, na gone era qase mai kina, era na warai ni qai kina mai kina. Sa kila, dou mai raica tiko ga qo na vua ni lotu, a rau a tekivu na bubu vata kei tutu. Kei ni ka vou. Sa keimami lesu tale mai me keimami mai wasea tale na vosa ga ni Kalou, keimami mai tuberi kina ni keimami se tiko ga i ke. Dou raica tiko na vuana. Vosa na Kalou vua na gone cidroi oqo. Qai kida na gone oqo. Qai tukuna o koya, au na ia ka na lesu tale vei tamaqu. Sa kila. Ni taleva na Kalou na nomu bula, ni sikova na Kalou na nomu bula, kakua ni vakaukauwataka na yalomu. Kakua ni yacovi iko mo domoqa Mo via coqa na nona talevi iko na Kalou. Baleta ni taleva na nomu bula na Kalou, sa kila sara tiko ga o koya, sa vo ga e rua na ikalawa, se vo ga e dua na ikalawa mo mate. Me yali nomu bula eke. Levu ira na wekada era sa mate dole, sa ra toki sara yani. Baleta ni gauna e vosa tiko vei ira na Kalou, vosa tiko vei ira na Kalou, vosa tiko vei ira na Kalou, me ra veivutuni ka saumaki mai, era qai nanuma me ra coqa na vosa ni Kalou kei na nodra bula. Mate, ra qai sara yani. Tu mai na itavi. Emeni. Kakua ni o nanuma mo vorata na Kalou ni gauna e vosa tiko vei iko na Kalou. Sa kila, rawa ni da dabe sara tiko ga na mataqali soqo ni mo vosa vei iko na Kalou. Rawa ni da dabe tiko na gauna ni da vuli sere, vosa na Kalou. Rawa ni da dabe na gauna ni matasiga, vosa na Kalou. Na Kalou rawa ni basika ga dua na gauna ga e vinakata me basika kina ki na noda bula, vosa ki vei keda. Vinakata o koya me da saumaki mai, me da rawata na bula. Kena iotioti vei keda. Sa kila, o ira era beca tiko, o ira era vorata na Kalou, se na nona cakacaka na Yalo Tabu ki na noda dui bula vakayadua, era sa tiko ga ena loma ni bai ni vuaka ni bula oqo. Emeni. Keda meda cuva sobu na masu. Kerea me kua ni dua e veiraiyaki, kua ni dua na vosavosa, kua ni dua tu cake, lako i tuba. Qo na gauna bibi. Rawa ni tu vakawawa taucoko na ka taucoko. Unu tiki se na ka tale caka. Rawa ni wawa. Qo na gauna bibi taudua. Nona gauna na Kalou. Wasei na nona vosa. Levu vei keda sa da rogoca. So vei keda sa da dina na noda lotu mai. Se dua tu ga na ivakarau ni noda qarava na Kalou. Dua tu ga na noda bula. Kerea me da bobo taucoko. Cuva sobu taucoko tiko ena masu, ena lolou. Vei kemuni na tiko mai tuba, kerea me da cuva sobu tiko ena masu. Tarogi keda e dua na taro. Sa vakacava na kena dede na nomu tiko ena bai ni vuaka ni bula oqo? Vakacava na kena dede na nomu kania tiko na benu ni bula oqo? Edai, lotu ni vula vou oqo, rawa ni veisau. Rawa ni veisau na bula oqori. Rawa ni veisau na kakana o kania tiko. Rawa ni veisau na vanua o tiko kina na gauna oqori. Oqori na cakacaka ni Kalou. Na veisautaka na bula, nona cakacaka ni Kalou. Na Kalou taudua ga rawa ni veisautaka na bula. Sega ni dua na tamata rawa ni veisautaka na bula. Veisautaka na bula sa i koya oqori na nona mesamesa na Kalou. O iko e dua o tiko loma ni valenisoro oqo, se o tiko mai tuba, o rogoca na ivunau ena siga nidai, o gadreva me veisau na nomu bula. Gadreva, sa rauta mada na kania tiko na benu ni bula oqo. Sa rauta na tiko na loma ni bai ni vuaka ni bula oqo. Kei na kena iboi, kei na kena itovo, kei na kena ivakarau, kei na kena vakasisila taucoko. Sa gadreva na veisau ni nomu bula. Vanua ga dabe tiko kina oqori, laveta sara cake na ligamu. Ni da bobo taucoko tiko, laveta cake sara na ligamu. Laveta na ligamu na vanua ga dabe tiko kina oqori. Qori sega ni laveliga, tekivu tiko, laveliga sara tiko vua na Kalou. Na vanua sara ga o dabe tiko kina oqori, sa gadreva na veisau. Gadreva me veisautaka na Kalou na nomu bula. Gadreva me taleva na nomu bula na Kalou. Laveta ga na ligamu vua na Kalou. Vinaka, biuta sobu tale. Gadreva mo ni vakadadamuri e dua na masu. Dua na masu ni vakatutusa, da vakatusai keda vua na Kalou. Tekivuna ni vakadadamuri au. Kemuni saka na Kalou, au sa lako mai vei kemuni ena yaca mana i Jisu. Au kila niu tamata ivalavala ca, kau sega ni yacova na veika o ni vakarokorokotaki kina. Ena siga edaidai, au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa vakadinata ena lomaqu, kau vakatusa ena gusuqu. Ni vosoti au noqu Kalou mai na noqu ivalavala ca kece ga. Au sa vakatusai au ena siga nidai. Au sa gadreva na nomuni veivakasavasavataki. Ni vakasavasavataki au ena dra i Jisu, ko e tiri mai na kauveilatai. Au sa cavui vovotaka na vakaturagataki nei Setani ena veitiki taucoko ni noqu bula. Au sa cavui vovotaka tale ga na nodra veirukaki na qase ka vakadewataki sobu tiko mai ena veitabatamata kece ga me yacovi au mai ena siga edaidai. Turaga Jisu, au sa sureti kemuni ni curu mai ki na noqu bula, ni mai noqu Turaga, ni noqu iVakabula tale ga. Turaga Jisu, ni vakasinaiti au, ni papitaisotaki au ena Yalomuni na Yalo Tabu kei na nomuni buka waqa tabu. Au sa cabora na masu oqo ki vei kemuni Tamaqu, ena yaca mana i Jisu. Emeni. Turaga, vinaka vakalevu na yakavi ni bogi ni siga nidai. Keimami soqoni vata na mataveiwekani oqo ena isogo waloma e dua na itikotiko oqo, Turaga. Oqo na nomuni tuvatuva, oqo na nomuni nakinaki na Kalou. Me mai vaqo, Turaga, na soqoni oqo. Turaga, keimami sa vakavinavinaka vakalevu na Kalou vei kemuni na Kalou. Ni ko ni rogo, ni ko ni sa vunia na ka. Vinaka vakalevu na Kalou. Na siga nidai, ni sa rogoca na nodra masu na luvemuni na Kalou. Na isogo waluvu, na itikotiko ni lotu oqo na Kalou. Na koro oqo na Kalou. Sa masu na siga nidai na Kalou. Nomuni buka waqa tabu na Kalou me na lutuma na isoqosoqo ni lotu oqo na Kalou. Me na kacabote na lotu ena itikotiko oqo na Kalou. Turaga, me na tete na lotu ena itikotiko oqo. Me na tubu ka sautu na lotu ena itikotiko oqo. Turaga, keimami sa vakauta na kaukauwa ni butobuto me vakarusai, talai sobu na cakacaka ni butobuto kece ga. Koya sa mai veiravuta, Turaga, na cakacaka ni kosipeli kei Jisu Karisito ena itikotiko oqo me vakarusai taucoko na Kalou. Mai na wakana me na cavuraki taucoko, cavuivuvutaki taucoko mai na itikotiko oqo, veivuvale vakayadudua, Turaga, na veibula vakayadudua, me sautu na lotu, me kacabote na lotu na itikotiko oqo, me ra vakila, Turaga, na lewe ni koro oqo, na lewe ni lotu oqo, ni ko ni sa bula dina tiko na Kalou, o ni se vosa tiko ga, o ni se veitalevi tiko ga, o ni se cakacaka mana tiko ga na Kalou levu, Jiova ni lewe vuqa. Vinaka vakalevu na Kalou na siga edaidai. Nomuni vakalougatataka na soqoni oqo, nomuni na tatara ka cakacaka yaco tiko na Kalou. Vuku ni yabaki taucoko oqo. Turaga, ena veigauna sa tu mai, vakayagataki na nodra bula. Turaga, marama, na veivuvale vakayadudua na Kalou. Me na vakadewataki tiko na kemuni itukutuku vinaka na Kalou. Me na vakarokorokotaki tiko ga kina na yacamuni tabu. Turaga, keimami masu. Sega ni yaca tani, ena yaca ni Luvemuni ko Jisu. Koya sa yaco me neimami soro ka neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Kerea me gole cake sara tiko mai na wekaqu veiliutaki tiko me na mai vakuria sara tiko na soqo. Na noda vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni gole kina sara tiko na nona vosa. Na vosa ga mai na kauveilatai, na iotioti ga ni vosa sa oti. Ka sa tiko talatala tiko na ivavakoso veivakalotutaki, au sa vuluvulu. Sa vuluvulu sara tiko na vulagi dokai qai sara tiko mai nikua. Na vosa ni Kalou sa oti, sa vo ga mai keri. A soli sara tiko ga na gauna qo vei ratou na komiti ena vuku sara ni sota ni vulavula. Sere kei so. Ni se sa kili vakavinaka sa wali ni dua na lewe ni sere kei mai. Ni soqosoqo sa malumalumu tiko, sa vata na Kalou me mai tukuni na itukutuku mai ni. Ko na kena vaka. Vakaroti kemuni. Vakaroti na bula ni dai. Lewe levu era ciqoma na itukutuku vinaka. Ni vakaroti kemuni, vakaroti kina na Kalou, sa ka ni vakaroti na vei kemuni. Vakaroti na vakaroti. Eda na mai laga sa dina vei sasa. Eda na mai tucake tu i ke. Baleta na ka ni veitaba me taba tu. Eda na wali tucake kea, eda na tucake kea, meda laurai kea. Eda na sega, eda vakacaucautaka na Kalou ena ikavu ni bula eda na bula. Ni tiko sobu, tiko sobu na tiko vei kemuni. Vinaka sara. Vakaraitaka tiko vei keda na ivavakoso, na tucake kina eda na sere. Sa vaka sara na kena. Kena mo sa mo tucake mai kina iwasewase mo. Mo sere. E tiko sara na mo tucake. Nara sere. Naka Mere. Sa bera tiko ga ni lako na sere ni wasewase, e dua ga na vosa ena yakavi nikua, vale da tiko e Lovulovu. Na keda ga na tiko vata kei keitou. Nikua na noda itokani. Vakavinavinaka tiko ga na wasewase na butuna ni da yacova rawa mai na vula. Rawati kina bula, sega ni dua e tautavi na noda bula. Vakavinavinakataki na mai veivakarautaki na Kalou. Rawa ni da mai sota tale ga ena vula oqo. Eda mai sota tu kina vata kei ira na noda itokani. Eda susu vata tu ga ena koro oqo. Eda veimaliwai tu ga rawa ni dua na gauna oqo. Veivakarautaki kina na Kalou. Vakavinavinakataki tu ga na Kalou ena nona loloma. Rawati kina na bula. Mai tiko kina na neitou itokani, neimami itokani, tiko kina na iwasewase e rua. Tu cake ga meu gusudra tiko ga na iwasewase naba tolu. Na vuku ga na vosa ni vakavinavinaka na vula oqo. Gusudra tiko ga na noqu matasere na yakavi nikua. Ni sota ni keitou lewe vica tiko ga. Ni keitou sa na lagasere mada ga. sere na sa voli masu. rawata ena yakavi nikua, Ilavo da vakayagataka e $296.83 na sede. Ilavo da kumuna na vula sa oti, sa dau ni vata kei na vunilavo e $39. Oti mai na vula December. Kena ni taucoko $359.41 na sede. Ni bokoci na ilavo da vakayagataka, sa qai vo $60.62 na sede. Soqo ni vata kei na ilavo tukuna na vunilavo, $386.66 na sede. Kena levu taucoko $443.30 na sede. Na ilavo ni veiwasewase, na soqo marama, $123.93 na sede. Mataveitokani, $22.53 na sede. Ilavo ni matasere, $2.35 na sede. Kena levu taucoko ni ilavo ni veisoqosoqo, $146.78 na sede. Kena levu taucoko ni ilavo ni lotu, $394.32 na ilavo ni lotu. Noda ilavo ni lotu, $294.32 na sede. Ilavo ni veiwasewase, $146.78 na sede. Ni mai cava na tukutuku vakailavo ni loma ni vula sa oti. Noda vakamisi ga, da caka vakadua tiko $3,795 na dola. $3,795 na dola. Sa solia cava 2,900, sa qai vo $825 na dola. $825 na dola. Ilavo ga e tiko na noda unit trust, sa vakavinavinaka, sa toso tiko mai na kena tubu, sa rawata mai e dua na 324 unit sa rawata mai na vale ni unit trust. Tiko sara na noda vula dokai, tiko sara na veiwekani, na vakatawa, na turaga, na vavakoso, vata tiko voleka na tuku vakailavo, na noda vale lotu. Na sa masulaki sara mada na isolisoli, sa dau cuva ena masu, keimami vakacuva ulu na masu kei kemuni na neimami Turaga na Luve ni Kalou bula Jisu na kete ni yakavi edaidai. Ena vuku saka ni iyau era sa mai dodoliga kina na veiwekani ni vuvale era nanuma me yaga kina cakacaka ni nomuni lotu. Keimami masuti kemuni ni yalovinaka, ni qai solia na kena yalo, kena ivakarau, kei na kena itovo, na kena maroroi, kei na kena vakayagataki me yaga vakaidina sara ena cakacaka ni nomuni lotu na Kalou. Keimami masu kerea na veivakalougatataki ena vukudra, na vukumuni Jisu na neimami Turaga na iVakabula. Vinaka, mai tini se vakacavari na noda sokalou ni lotu vula vou ni vakavinavinaka na yakavi saka nikua. Sa donu na naba ni sere 343, sureti keda meda na tu cake vata me laveta na domo ni sere vua na noda Kalou bula. Ni oti na sere oqo ni sureta na qase ni vakatawa me vakacavara vei keda na masu kei na masu ni veivakalougatataki. mai Jisu na Luvemuni, na Dauniveivakacegui, na Dauveivakarautaki saka na Kalou na Yalo Tabu. Turaga, me vakarautaka na neimami bula vakaveiwekani edaidai kei na veigauna kece ga. Ia me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Wa, oi, oi. Wa, oi, oi. Wa turaga i Tiliva. Wa, oi, oi. Wa turaga i Nakeri, na vanua na Mataimalua. Wa turaga i Naivisere, na vanua na Mataimalua. Sa na gone turaga Takawa. Kubuna, e Burebasaga na matanitu ni Kalatovai. Wa turaga tale ga i na matanitu ni Kalatovai. Wa turaga na Tui Cakau. Na kena isema, wa na gone turaga Tui Cakau. Laveta e dua na kamunaga, kamunaga ni lotu. Matamudou na turaga. Nodra kamunaga na ivavakoso. Kena talanoa e qo na sa mai lala toka matamudou. Na isevusevu ni lotu kei. Qo na makawa, na kamunaga makawa. Na kamunaga era laveta na tukamuni, era vakamaneti na lotu. Ena itikotiko ni lotu. Sa laveta tale vei kemuni na qase mai Kubuna e wai. O ira era sa mai bikaca toka na dela ni vanua oqo, na qase mai Kubuna, Burebasaga, na matanitu ni Kalatovai. Ni laveta na kamunaga oqo, nanuma na taro lesu nei Nemaia na parofita. Ni ra sa yaco yani o ira na Isireli, e tarogi ira mai o Nemaia, sa vakacava mai na koro? Na vanua a tekivu mai kina. E kaya o ira na yaco yani vei Nemaia, sa rusa na bai kei Jerusalemi. Era sa tiko vakacava? Era kaya, lomana na gone oqo, me lesu tale i Jerusalemi, me lai tara lesu na bai. Nomudou yaco mai edai, se vaka e dua na cakacaka ni tara bai. Vaka e dua na cakacaka ni kena vakatorocaketaka tale na dela ni vanua ko e sega ni vakayavalati. Se sega ni dua na ka e veisau na loma ni vanua oqo. Valenilotu ga era tara na qase, dabe tiko oqo, na holo ga oqo era tekivuna na qase, na ituvaki ga ni vanua era kerea na qase. Warai sega ni dua na ka e veisau. Na dau qai mai, sa duatani na irairai ni vanua oqo. Oqo na vanua makawa ga ko eda tekivu kina. Rairai ka vou beka ga na gaunisala simede, ka vou na livaliva, ka vou ni ra tubu koso mai. O ira era tubu mai ka ra yali yani, o ira era sa yali. Sega saka ni dua na ka e vou. E sa tu ga kina e dua na ka e dromu tu ena loma ni vanua oqo, na kena semati kina na kawa bula ni vanua oqo, se vica na vanua era na tu kina, na mosita na nodra bula, me ra lesu tale mai ena dela ni vanua oqo. Ka levu kina nodra vakavinavinaka na qase. Sa vakavinavinaka mai Kubuna, Burebasaga, na matanitu kei na Tovata. Ni rawa vei kemudou na gone dou a tubu mai ena loma ni nodra matavuvale na matanivanua mai na kere, mo dou lesuva tale mai ena dela ni vanua. Sa balabalavu na kena vosa. Sa vakacabera ena vanua, sa vakacabera saka tu mada mai cake. Kena italatala sa sosoravi. Ia, bula saka. Ia, sa ciqomi kacivi saka tu na kamunaga. Kamunaga saka ni vanua. Kamunaga ni veiwekani. Kamunaga sa tara tu ga ni lotu. Kamunaga sa sere vakaturaga saka tu mai na vanua. Kubuna, Kubuna saka na vanua. Sere vakaturaga saka tale tu na matanitu veiwekani saka na Tovata ni bulu saka ni masi vakaturaga e va. Vakalevu saka tale ga mai Burebasaga, ko sa gone marama bale na Ratu Dreketi na Vunivalu. Sere vakaturaga saka tu mai na veimatabure vakavanua, vakavuvale, vakaveiwekani, vakadra. Sa liga saka tu ni lotu. Sa we ni vola vavakoso saka tu i Karisito. Tikotiko saka ni vanua vakaturaga. Sa kamunaga sa sere vakaturaga saka tale tu ga mai na lotu. Nodra sa na gone turaga ni Vakatawa. Nodra vanua sa vakaturaga mai Kubuniwai, nodra sa na gone turaga ni Tinirai. Sere vakaturaga saka tale tu ga mai na lotu, na ilesilesi saka ni lotu ni veiqaravi saka tu na gone turaga ni Talatawa. Na Vuniyavu, nodra sa gone turaga na Roro Tui Nabui. Ka levu saka na vakabalabalaka. Ka levu saka na rokovi kei na doka. Na ivakarau vakaturaga, vakavanua, vakaveiwekani. Dou sa mai raica saka tiko ena dua na iloilo makawa. Ena dua na irairai dou sa raica saka tiko ena dua na gauna sa oti. Sa vakavoui saka tiko ena siga edai. Dou mai serekalitaka saka tiko na turaga. Na vuku saka ni vuvale. Vuku saka ni veiwekani kei na vuku ni rairai. Dau kainaka saka tiko ni warai na ka e vou. Vou saka tiko ga na gaunisala simede, vou saka tiko na livaliva. Keda ga sa tiko i liu, kei ira tale ga sa tiko i muri, sa warai na veisau. Warai dua na ka makawa, e sa dina sara. Ia na itukutuku saka sa sobu edai, sa nuitaki saka tiko ni na dua vua na veisau. Sa nuitaki saka tiko na itukutuku sa sobu tiko edai, sa vagusu saka tiko na Kalou na iqeqe sa qo, ni na dua vua na veisau. Ni na dua saka tale ga vua na ka vou. Me dina kina na vosa ni Vola Tabu ni tukuna, raica, dou rau sa tu vata kei Karisito, sa takali na veika makawa. Sa yaco me vou na ka. Kevaka sa na warai rawa na ka vou, ke ra ka vou tiko na livaliva, ka vou na gaunisala, ia na itukutuku cabe vei kemudou na gauna sa edai. Sa nuitaki saka tiko ni na ciqomi me dua vua na ka vou. O koya na ka vou o Karisito. Me vakavoui na nona bula, me vaka ga na gagadre ni Kalou sa lave oti saka mai valenilotu. Nomudrau kamunaga sa ciqomi saka tiko na kena yalo, kei na kena itovo, kei na kena ivakarau. Sa lave saka tiko kei na vanua i Kiliva. Vosa na roka. Lave saka tiko i Nakere, vosa na matanivanua. Ena kena vuvale vakavanua, vakaveiwekani, vakadra, vakalotu. Sa tiko saka na siga saka edai. E sa muria saka tiko mai na iqeqe ni vosa ni Kalou. Meda mai vakadaberi vata ena dua na idabedabe vakayalo. Me vakasaqarai kece. Lako saka tale ga i lagi, vanua na Kalou bula. O koya nona na vakacegu, o koya lewa na kaukauwa. O koya nona na veivakalougatataki, nona tale ga na veivakatabui. Me noda masu vata. Me vakaukauwataki keda na Kalou, meda yaco meda tamata bula vou. Meda yaco meda tamata bula vaKarisito. Koya meda curuma tiko vakalevu, cakava vakalevu na lotu. Colata vakalevu na kena itavi. Koya meda qai vakadabera ka tea vakalevu tiko na noda vakabauta, meda qai tauca vata na vua na mana. E dina, i tabu saka mada. Kamunaga saka na iyau e levu, waliu, waliu, waliu. Ei, do, a, am, do, do, am, do, do. Vinaka saka vakalevu. Sa vinaka. Kena meda sa rai vua na Kalou ena masu. Masu mada. Turaga, keitou, keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena yakavi ni bogi ni siga nidai na Kalou. Nomuni vosa e matata vinaka vei keimami na Kalou, e cina kina vei keimami na rarama ni neimami sala. Na vakalevu Turaga nomuni taleva na neimami bula, bolea tiko na neimami bula na Kalou. Na yakavi ni bogi ni siga nidai keimami veimarautaki tiko vakaveiwekani na Kalou. Vakadra, vakaitikotiko ni lotu, vakaitikotiko keimami sa mai semati vata tiko kina ena yakavi ni bogi ni siga nidai. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni keimami semati tale ga vei kemuni na Kalou ena vuku ni cabo masu sa vakacabori Turaga ena yakavi ni bogi ni siga nidai. Turaga, ni lako mai na Kalou ni solia na Luvemuni me rawa ni keimami semati tale. Turaga, keimami na tamata keimami sa yawa mai vei kemuni me keimami semati tale vei kemuni ena vuku i Jisu Karisito na Kalou. Ena yakavi ni bogi ni siga nidai na Kalou keimami vakavinavinaka ni ra cabo masu na Kalou na itikotiko soqosoqo lewe ni lotu vakaveiwekani. Vakadra Turaga ena yakavi ni bogi ni siga nidai. Sa ka levu na vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Ni oqo ga na nomuni tuvatuva, sega ni dua vei keimami a nakita me vaqo Turaga ena siga nidai. Ni mai yaco na Kalou, sa ka levu na neimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Keimami veimarautaki Turaga vakaveiwekani vakadra ena yakavi ni siga nidai. Keimami marau vakalevu na Kalou ni ko ni marau tale ga mai lomalagi na Kalou, ni kaya na nomuni vosa ni dua na yalo e lesu vei kemuni na Kalou, era reki na agilosi mai lomalagi. Na vakalevu Turaga ena yakavi ni bogi ni siga nidai, reki tiko lomalagi na Kalou ena vuku ni yalo e lesu vei kemuni ena yakavi ni bogi ni siga nidai. Keimami vakavinavinaka Turaga na mataveiwekani ena siga nidai na Kalou. Ni vaqo Turaga nomuni nakita, nomuni tuvana na Kalou me vaqo Turaga na soqo ni vula vou, na isogo waluvu Turaga ena yabaki oqo 2006. Turaga keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Keimami cabora Turaga na veimatavuvale vakadua kei na veibula vakadua na Kalou. Vakacabo masu vei kemuni na siga nidai. Turaga ni ko ni sa yalayala ni ko ni na sega ni laivi keimami, ni na sega ni biuti keimami me keimami vaka tu ga e dua na luveniyali. Na vakalevu na Kalou kevaka keimami luveniyali vakayago, Turaga ni sa yalayala oti na Kalou ni keimami na sega ni luveniyali vakayago. Na vakalevu Turaga na yakavi ni siga nidai, ni keimami soqo ka keimami veitalanoa na Kalou, keimami sa masu tiko na Kalou ni na sobuti keimami nomuni loloma na vei neimami siga sa tu e liu, ni sa kila taudua ga na Kalou. Yakavi bogi ni siga nidai, na vuku ni soqoni keimami soqoni tiko ena vale oqo. Keimami sa masu na Kalou, ni vosa vakalougatataka na isolisoli, na ikanakana vakarau keimami vakayagataka na Kalou. Me vakaukauwa tiko na yago i keimami na Kalou, me yago tiko na cakacaka vei kemuni. Vakalougatataki ira era sa oga vakalevu na Kalou. Ena nodra vakayagataka Turaga na nodra iyau, nodra ilavo, nodra gauna na Kalou. Ena kena vakarautaki Turaga e dua na ikanakana oqo. Turaga keimami sa masu ni na sobuti keimami vakatautauvata na nomuni veivakalougatataki. Sobuti keimami Turaga na nomuni loloma. Turaga, me na vakalevutaki Turaga na nodra veisiga vakavinaka na Kalou. Ni na tara taleva na nodra bula, ni ra na bula ena vuavuai, Turaga, ena bula ena rawa ka na Kalou, ni na sobuta tiko na nomuni veivakalougatataki, drodrova tiko na veimatavuvale vakayadua, na veiliga vakayadua, na veivakalougatataki Jiova na Kalou, me vakadinadinataki tiko kina na Kalou. Turaga, ni ko ni koya sa solia na Kalou, Turaga, o ni na vosa vakalougatataka tale ga ya 30, 60, 100 na Kalou. Na kena isau vei keimami. Ni veika kece ga keimami kaburaka, keimami na tamusuka tale ga. Na ivalavala ga keimami vakarautaka, na vakarautaki tale vei keimami na Kalou. Keimami sa masu ena siga nidai Jiova Jaire, ni ko ni na ceguva na veibula vakayadua na Kalou, ena itikotiko oqo na Kalou. Me vakadinadinataki tiko kina ni ko ni sa bula dina tiko na Kalou. Turaga, o ni se cakacaka mana tiko ga. Vinaka vakalevu na Kalou. Turaga, ena yakavi bogi ni siga nidai keimami vakalesuya na vakavinavinaka, na vakarokoroko, na lagilagi me nomuni taudua ga na Kalou. Keimami sa masu ena yaca taudua ga ni Luvemuni ko Jisu, koya sa yaco me neimami isoro, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Na. Tou sa bula vinaka na tuakaqu, na ganequ, na vugoqu, na wekaqu e Naisogwalu, Waiqasa tale ga. There you go, Vincent. Ia, sa bula vata. Fully gone. Yeah. Uncle Palu. Ia, tabane, Jimmy Noita. Sa Josi Nuitui. Sa na marama na Queen Rikiti na vunivalu. Vakaturaga sara tale ga ina lotu, na itikotiko sara ni lotu, na nodra vanua vakaturaga sara na turaga ni Vakatawa. Vuniwai qo sara na turaga na Turaga. Vakaturaga sara tale ga ina Somatua. Vakaturaga sara tale ga ina veimatabure, vakavuvale, vakaveiwekani, vakadra, vakayalo. Sa tiko sara na galu sa kidai. Sa mai vakabobo sara tiko. Bobo sa matata sara tu ga se cava na vu ni omo kei na kena inaki. Mai takoso sara tu ga na talo ni mudu yago na turaga. Mai vakagalui sara tu ga me vakaduataka sara tu na veiyavavale eso. Mai vakasobura sara tu ga na itatau. Nodra itatau sara ga na wekamudrau, na luvemudrau, na makubumudrau. Tatau sara tu mai Kiliva. Tatau sara tale tu mai na kere, na kena vuvale vakadra. Era sa tiko sara na bogi edai. Qori tukuni sa qo me sa ta kece ga qo me keitou sa vakanadaku vakarai. Kece qo tou na veiqaqi vakalada. Tou na qai biubiu. Me vaka ga na kena ivakarau vakaviti vakavanua. Me dua na tou na matarukuruku. Sa me qai qai keitou dui salasala, qori kila ratou qo qai mai ratou mai vuvunau ga, qori na ratou ratou vakaviti sa ratou dui drotaki kedatou tale. Ke qai dua qai muria dua na sala tani sa kena itukutuku sa qo. Sa qori sa tu me na ciqomi na kena yalo kei na kena itovo sa mai noqu rogo sa tani tu ga qo. Qori sa tiko na itukutuku tatau vakaturaga. Dau ni vanua. Ciqomi saka tiko na yalo vakarorogo na veidokai. Vinaka saka vakalevu na qai mai, vinaka vakalevu na itavi sa mai qaravi. Qori saka tiko na vakacegu. Kalougata saka tiko na iqaiqai, kalougata saka tiko na itavi ni qaravi na veitabayabaki sa tiko matada. Kalougata saka tiko na wekamuni ira tiko saka mai na noda itutu. Da vaka saka tiko na loma ni Kalou. Qai tawasei keda saka tiko na mate mana. Dina, vinaka saka vakalevu. Okay, go. Vakabula, vakabula vei tinai Vula, vakabula vei iratou mai. Ni sa tiko na turaga kei na marama, vakarau mai meu vosa i Australia. Au vakavinavinakataka vua na Kalou na siga vinaka nikua. Na nona veimaroroi, nona veitaqomaki. Dua na sere dau tarai au tiko vakalevu. Sa dau muria na Kalou na sala vuni ga. Na yakavi nikua, au kila ni dua na yakavi vinaka. E tagi tiko na yaloqu ena loma ni valenilotu. E noqu raica lesu nodra bula na noda itubutubu, nodra veisusu mai, nodra veidokai, nodra veimaroroi. Koya sa da mai tiko kina ena yakavi vinaka edaidai. Au kila ni da duavata vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Na nona veimaroroi na Kalou ki vei keda, rawa meda mai sota bula vata tale kei ira na wekada era sa mai toki yani i Australia. Keimami marautaka vakalevu ni dua na tiki ni gauna vinaka me keimami sota tale na matavuvale a sema yani na itikotiko ni lotu ni Sumalutu. Io, bula vinaka mai Australia, bula vinaka Sai kei Neibai, i Tamitieli, kei kemudou kece sara na lewena. Me vakabibitaki ga na lotu, na noda qarava na Kalou. Dou sa moce. Vinaka. Okay, set. Vosa. Ia. Vinaka vakalevu. Qo na loma ni olo ena Sumalu. Kemudou na tiko mai Sydney. Sa vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni keimami mai sota tiko ena bula vinaka vei iratou na gone eratou mai veiliutaki tiko vei keimami ena yakavi vinaka nikua. Yakavi nikua au tukuna tale tiko ga ni sa rui ululu vakalevu na noqu raica ni tekivu na lotu. Lagati na matai ni sere. Dua na ka na tukutuku ni rua ni mataqu. Noqu nanuma lesu na gauna da dau tiko vata voli kina eke. Kemudou mai Sabai. Au bula tiko ena ua vei iko. Kila ni ko sa bulabula vinaka tiko. Ia, au via tukuna ga yani vei iko e dua na ka, baleta niu taroga na luvemu ena yakavi nikua ni suka na lotu. O koya qai sega ni kilai au. Au sa qai tukuni au vua. Au vakabula tale tiko ga yani vei iko tinai Vula. Bula vinaka. Kemu tiko ena loma ni olo. Era sa vakarau tiko na marama na ti, me vakarau tiko na gunu ti vei iratou na vulagi kina, na mai vulagi tiko. Na vakalevu, dou sa moce. Naka. Qori, rai mai. Wait. Unzoom it, unzoom it, Maggie. Unzoom it. Dua mada mai nomudou sere na marama. Tekiduru. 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 Qo rau na veitubuni, o Mere, o Lusi. Tatila. Diana. Kena karua qo. Imakareta. Okay, Sulu, and Nanumi. There they are. Isei, Isei. Let's say bye, Isei. levu. Seli, Seli. Sit down. Sit down. Fiji one, Fiji one. I am Margaret Toma, Fiji one. This is Margaret Tamoi, but Taimu. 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 Timor. Taimo. Yeah. It's on standby. Press record. It's recording. Press record. It's on record. Okay. Stand, put it on standby, madam. Put it on standby. Thank you, Rosie. That's Rosie. Well done.